Үтүө сарсыарданнан бу 2020 ааһан эрэр сылга бүтэһик бэнидиэнньик күн үүннэ. Үтүө тымныы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо үөрэ-көтө уһуктум, саҥа күн биэриини кытары бииргэ буолуҥ. Оттон бэнидиэнньиги саҕалыыбыт биһиги ыытааччылар Дьулус Иванов. Уонна Пелагея Буртахова туппуккут тупса турдун таарыйбыккыт табыллан истин бу күҥҥэ эһиэхэ ситиһии эрэ баар буолун диэн тураммыт биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн ахсынньы хүрбэ ахсыс күнэ Саҥа дьыл буоларын амно үс эрэ күн хаалла уонна бүгүн аан дойдутааҕы киинэ күнэ бэлиэтэнэр. Ото дьэ үс күнүнэн күндү доҕоттор бука бары дьэ түбүгүрэ аҕай буолукпут. Номнуо бу чэппиэргэ Саҥа дьылы көрсөөрү дьэ бэлэмнэниэхпит. Оттон бу күҥҥэ Саҥа дьыл күн эһиги биһи каналбытын кытары эмиэ бииргэ буолаарын күөх от диэн, ол эбэтэр Голубой огонек диэн бу Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктааҕы биэриини көрөргүтүн гэр өссө биирдэ биһиги эһигини ыҥырыахпыт этэ. Сарсыардаттан сүргэҕит көтөҕүллэн турдун, киһи сарсыардаттан настроениелаах ырыттаҕына, истиҥ мичээрдээх үөрэ-көтө, үтүө сарсыарданан диэн үөрэ-көтө ырыттаҕына барыта этэҥҥэ буолар. Ото халлааммыт туругун биллэриэхпит иннинэ этэбит. Бүгүн актированнай күн биллэрилиннэ, бастыы кылаастан бэһис кылааска диэри оскуолаҕа оҕолор үөрэнэ барбаттар. Салгыы халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 36 төрдүн сэттэ, күнүһүн 31, 33 градус тымныы. Илин эҥэр 37 төрдүн 9, күнүһүн 32, төрдүн 2 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 37, 38, күнүһүн 33, 35 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга хүрбэ 7, 32, күнүһүн 19, хүрбэ 7 градус тымныы. Өлүөнэ ылын тардыытынан 36, 41, күнүһүн 17, 37 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 31, 36, күнүһүн хүрбэ 6, 35 градус тымныы. Халыман Дьигир улуустарга 32, 48, күнүһүн хүрбэ 8, 39. Дьааҥыга сарсыарда 6 чаас туругунан 13, 30, күнүһүн 16, хүрбэ 6 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 15, 18, күнүһүн 16, хүрбэ 3 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 4,5 градус тымныы этэ салгын баттааһына 762 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан 1-3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускайга 36-38 градус тымныы. Ити курдук халлааммыт өссө даҕаны тымныы, онон халыннык таҥнаһыдьыҥ диэн сүбэлиибит. Оттон бүгүн дойдубутугар аан дойдутааҕы киинэ күнэ. Оннук. Ото ааһан эрэр сылга Сахабыт сирэ дьэ киинэлэринэн бэккэ диэн бу дойдубут үрдүнэн билиннэ, аатырда диэн этиэхпитин баҕарабыт. Оттон бу соторутааҕыта эмиэ Тыгын Дархан киинэни эмиэ көрдөрөн кэлбиттэрэ. Бу оттон киинэ эйгэтигэр элбэх биһиги ситиһиилээхпитин көрдөрөр. Оннук баҕабыллаҕа диир. Оннук онутон Чыскыыра эмиэ бастыҥ дьахтар оруола буолбутуттан биһиги эмиэ олуһун диэн үөрэ-көтө маны барытын истибиппит. Онон дьиттон киинэ эйгэтин үлэһиттэрин эһигини бука баргытын эҕэрдэлиибит. Онно то киинэ туһунан биһиги кэпсэтэр эбит буоллахпытына дьэ билигин хаҥа дьыллааҕы кэмҥэ дьэ дьон-сэргэ күөх экраннарыгар олоруохтара дии. Онно араас элбэх киинэ эн ханнык киинэлэри көрөөччүгүнүй? Один дома көрөөччүбүн. Бу холобура хаҥа дьыл иннинэ кэннинэ. Ону тэҥэ с легким паром буоллун, Морозко история буоллун. Онтон эн күндү көрөөччү, ханнык киинэни көрдөххүнэ хаҥа дьыллааҕы тыын киирэрий? Баһаалыста суруйан ыыт. WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 9 14 279 сүрбэ 2 612 нүөмэргэ ыытаргытын биһиги үөрэ-көтө күүтэбит. Салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн солуннара. Үтүө сарсыарданан сонуну көрө студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Саха сирэ урутаан сайдар территория резиденнэрэ үүнэр сылга тыһыынчаттан тахса саҥа үлэ миэстэтин таһаарары, итиэннэ 9,5 миллиард кэриҥэ инвестицияны оҥорору былаанныыллар. Билиҥҥи туругунан сүрбэ түөрт сөбүлэҥи түһэристилэр, күн бүгүн проектар инвестициялара 12,5 миллиард кэриҥэ. Вице-премьер Кирилл Бычков кэтээн көрөр совет мунньаҕар иһитиннэрбитинэн, Саха сирин икки урутаан сайдар территориятыгар 39 резидент үлэлиир. Кэлэр биэс сыл иһигэр Саха сирин 17 оройуонугар энергияны саҥардар кыамталаах генератордаах дизельнэй уот станцияларын тутары былаанныыллар. Бу туһунан олох-дьаһах, коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министиэристибэтин мунньаҕар ырытыстылар. Күн бүгүн дизельнэй генерацияттан Саха сирин 60 бырыһыана уоту туһанан олорор. Манна суол-иис мөлтөҕө, электрическэй энергия бэйэҕэ турар сыаната үрдүгэ сабыдыаллыыр диэн мунньахха эттилэр. Дьокуускай куорат Прометей оройуонугар саҥа уһуйаан аанын арыйда. Прометейчик диэн ааттаах саҥа детсад дьиэтэ быйылгы үөрэх дьылыгар бэлэм буолбута эрээри, сорох докумуона ситэтэ суох буолан арыллыбакка турбута. Уһуйаан үөрүүлээх, кэтэһиилээх арыллыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылла. Бэлиэтээн эттэххэ, саҥа тутуу Демография национальнай бырайыак чэрчитинэн үлэҕэ киирдэ. Оттон бу нэдиэлэҕэ уһуйаан лицензиятын ылыа уонна саҥа 2021 сылтан балтарааларыттан үстэригэр диэри саастаах кырачааннарга аанын арыйыа. Оттон уопсайа уҥа тыһыынчаттан тахха миэстэҕэ наадыйабыт Дьокуускай куоракка. Никанан уочаракка турар киһи элбэх, бары кэтэһэллэр уонна оттон бу балтараа станыла группалар буолан Дьокуускай куорат бу Прометей олохтоохтору кэтэспиттэрэ ыраатта. Хаха иһигэр уһуйааннар баар буолбуттар 300 сылыгар Дьокуускай куоракка оҕолоро үчүгэй подарок туттулар. Бу 119 миэстэлээх оҕо уһуйаана балтарааһыттан үрдүк саастаах оҕолорго 119 миэстэлээх уһуйаан аһылынна. Үөрүүлээх түгэҥҥэ Никынан бу улахан эҕэрдэ уонна махтал биһиги республикабыт халалтытыгар, уонна куорат республика уонна куорат халалтатыгар. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар чугаһаабыттарынан республика баһаары утары үлэлиир сулууспата бар дьону сэрэхтээх буоларга ыҥырар. Харыйаны симииргэ гирлянда, сетевой фильтр, удлинитель туругун сыныйан бэрэбиэркэлиир булгуччулаах. Саха сиригэр сыл саҕаланыаҕыттан 2595 баһаар буолбута биллэр. Биэдэмистибэ иһитиннэрэринэн 62 киһи тыына быстыбыт, 54 киһи араас эчэйиини ылбыт. Уопсай хоромньу кээмэйэ 96 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэспит. Дьон эчэйиилээх баһаардар улахан аҥардара олорор дьиэлэргэ тахсар. Онон сэрэхтээх буолуу барыбыт эппиэтинэһэ. Пандемия бириэмэтигэр үлэбит уларыйда аҕай. Карауллар үчүгэйдик бэйэбитин көрсүбэппит. Бастаан буллааны биһиги барытын бэлэмниибит, суйабыт, тарыыбыт. Онтон атын карауллар кэлэллэр, атын хоско олороллор. Онно буллаана оннук туттарсабыт. Онтон уонна хаста дааны хлорунан сууйабыт, температуратын хаста дааны изменяйдыыбыт. Күнүгэ үлэ ыараата аха. Биһи холобура заданияҕа тахааччыбыт маннык масланна. Оннук бутин барыта хабылдан хаалла диye курдук буолла. Саха сирин олохтоохторо бастыҥ спортсменнары таллылар. Гранд-финал 2000 сүрбэ норуот куоластааһына түмүктэннэ. Ол курдук олимпийскай көрүҥнэргэ кыайыылааҕынан Россия марафоҥҥа түөрт төгүллээх чемпионката Сардана Трофимова буолла. Кинини сэргэ бу номинацияҕа Айаал Лазарев уонна Василий Егоров киирсибиттэрэ. Барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан туох баар номинаннары кыайыылаахтары барыгытын эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар доруобуйаны уонна миэхэ куоластаабыт дьоннорго улахан махтал. Саҥа дьылынан! Санатан эттэххэ, онлайн куоластааһын sportyakutia.ru сайт нөҥүө ыытыллыбыта. Олимпиадаҕа киирбэтэх спорт көрүҥнэригэр бастыҥ ааты Европа уонна Россия дуобакка хас да төгүллээх чемпионката Матрена Ноговицына ылла. Национальнай көрүҥнэргэ мас-рестлиҥҥэ дойду спордун маастара, Россия чемпионатын уонна Аан дойдутааҕы кубок призердара Екатерина Белолюбская элбэх куолаһылан бастыҥынан ааттанна. Оттон адаптивнай көрүҥнэргэ сайыҥҥы паралимпийскай оонньуулар үрүҥ көмүс призердара, аан дойду уонна Европа чемпионката Анастасия Диодорова куоластааһын түмүгүнэн кыайыыны ситистэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт өссө элбэх сонуна эһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Оннук, ото биһиэхэ элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Ирония судьбы или с легким паром диэн киинэни элбэх киһи көрөрүн сөбүлүүр эбит. Ону тэҥэ мин Саҥа дьыллааҕы киинэлэри көрөрбүн сөбүлүүбүн. Аркадий Новиков киинэтин көрөбүн, Кавказская пленница диэн киинэлэри көрөбүн. Эһиэхэ эмиэ Саҥа дьылга бары үчүгэйи баҕарабын диэн Уйбаан дойду ыытар. Өссө туох диэн суруйалларын манна ааҕыым эрэ баһаалыста дорооболон кэлин иһэр Саҥа дьылынан мин Морозко диэни остуоруйаны көрөөччүбүн диэн суруйар. Аха, Девчата диэн киинэни эмиэ бары билэр буолуохтааххыт. Урут уруккуттан бары сөбүлээн көрөбүт. Девчата диэн киинэни көрөрбүн сөбүлүүбүн диэбит уонна Никулиннаах киинэлэри оҕо эрдэхпин санатар, ол иһин хайаан даҕаны көрөбүн диэн ыыталлар. Ити курдук оттон илдьиттэргитин ыыта тураарын кэллэхтэринэ ааҕыахпыт. Аха, онтон бүгүн сулустар туох диэн сүбэлииллэрий? Бүгүн буллаҕына олус диэн табыллар, онноҕор дьоллоох үлэ барыта табыллар эбит. Сөп, онтон дуогабары утиэннэ контракт түһэрсэргэ илии баттыырга олус диэн үчүгэй күн диэн сулустар этэллэр уонна бүгүн былаана бизнес уонна таптал өттүгэр олус диэн таһаарыылаах күн диэн этэллэр. Онтон бэлиэлэринэн туох дииллэрий? Салгыы көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Бэйэҥсэх майгыҥ дьону кытта сыһыаны уустугурдуон сөп. Тугу гыныахтааххын кумаахыга суруйан былаанныы үөрэн. Оҕус, инникитэ суох дии санаабыт дьыалаҕыттан аккаастаныма, барыстаах этии киириэҕэ түгэни мүччү тутума. Игирэлэр, дьоҕургуҥ, талааҥҥын көрдөрөргө табыгастаах кэм, хорсуннук хайа баҕарар дьыаланы ылсан ис. Рак бэлиэлээхтэр, сыалгын-соруккун ситиһэргэ үчүгэй күн, онтон сиэттэрэн өссө саҥа санаа киириэҕэ, бүтэн биэрбэт кыра үлэ кэтэһэр. Хахай, олус улахан дьыаланы саҕалаама, атын киһи үлэтин үлэлээн биэримэ, үчүгэйдик сынньанарыҥ ордук буолуоҕа. Кыыс, бу күн эйиэхэ элбэх үлэ сүктэриллиэ, барытын кыайыаҥ, соһуччу туох эрэ тэрээһиҥҥэ ыҥырыы тутуоххун сөп. Ыйааһын, саҥа саҕалааһыҥҥа үчүгэй кэм, барытыгар ортотун тутан сырыт, доруобуйаҕын көрүн. Скорпион, бу күн тургутууну ааһыаҥ, бэйэ бодоҕун тардынан, хомуллан сырыт, көрсүһүүнү, ыраах айаны атын күҥҥэ көһөр. Охчут, үчүгэйи эрэ ыралан, саҥаҕа, сонуҥҥа интириэһин өссө күүһүрүөҕэ, хайа баҕарар кыһалҕаны судургутук быһаарыаҥ. Чубуку, холкутук сырыт, кумаахы үлэтигэр баттатыаххын сөп, араас быдархайдарга болҕомтолоох буол. Күрүлгэн, хорсун, тулуурдаах буол, саҥа дьыланы ылсартан куттаныма, искэр киллэрбэ дьону кытта алтыһа сатаама. Балыктар, күн устата барыта хатанан иһиэ, ыра санааҥ туолар чинчилээх, бэйэҕэр итэҕэй. Дьэбэтим. Өссө биирдэ үтүө сарданан сахабыт сирин олохтоохторо ити курдук оттон илдьиттэргитин ыыта туруҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Мантан салгыы биһиги олус интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Ол эрэннитигэр биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Соҕуруу Корея компанията татуировкалыыр мобильнай принтер оҥордо. Принтер космическай чернилалаах буолан киһи этигэр куһаҕан дьайыыта суох. Тату уһаабыта үс күн сылдьар уонна суйдахха барар. Уруһуйу анал сыһыары нөҥүө бэчээттиэн сөп. Бу маннык принтеры 505 долларга ылыахха сөп диэн сонуннарга кэпсииллэр. Французскай компания электромобиль внедорожнига выставкаҕа көрдөрдө. Батарейканан барар квадроцикл курдук дьоҕус электромобиль туохтан да иҥнибэт. Корпуһа алюминийтан оҥоһуллубут, ыйааһына кыра, двигателэ биир балтараа киловатт. Дьэ иһитигирдик, күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги бу үтүө сарсыарда ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук оттон бары билэрбит курдук Россияҕа наука уонна технология сылынан биллэрилиннэ. Бу 2021 сыл манан сиэттэрэн дьэ ыччат наукаҕа диэн темаламмыт Россия Академиятын Сибиирдээҕи салаатын федеральнай чинчийэр киинин эдэр учуонайдарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлин Игорь Колтовскойу ыҥыран олоробут. Игорь Иннокентьевич үтүө сарда. Үтүө сарда. Үтүө сарданан, үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр. Оттон бастаан бу федеральнай чинчийэр киин хайдах тэриллибитин түргэнник кэпсиир буллахха кини бастакы аан бастакы саҕалааһынын исток диэби курдук саҕалааһынын Максим Кирович Аммосов суругуттан хаалынар диэххэ сөп. Ити 1924 сыллаахха кини Москваҕа оччотооҕу министерствоҕа сурук суруйан турар улахан учуонайга, академикка маннык комплекснай экспедиция тэрийэн Саха сирин маннык чинчийиэххэ диэн үчүгэйдик научнай өттүнэн. Ону оччотооҕу Академия наук сөбүлэһэн поддержкалаан диэбит курдук 5 сыл 5 сылы быһа 5 сыллаах маннык экспедиция комплекснай тэрийэллэр. Онно аан дойдуга аатырбыт уонна улахан улуу учуонайдар диэбит курдук кэлэннэр бу Саха сирин соҕурууттан хаҕалаан туохха тиийэ Арктикаҕа Новосибирскай острова тиийэ бартын чинчийэллэр. Социальнай да өттүн, медицина, культура, сир баайын бартын бартын туох баар өрүттүттэн бартыттан диэ курдук. Уонна ол оҥороннор онтон халгы өссө хас да сылы быһа бартын маннык үлэ бөҕө таһааралар булаадьы. Икки бөҕөтө, үлэ бөҕөтө. Ол түмүгэр диэбит курдук манна Саха сиригэр бу Саха куорат, Дьокуускай куоратыгар туох тэриллэр? База, база диэбит курдук. Научный база. Типпиэн институт деген базатыгар уонна где-то 1947 сыллаахха урааҕынан, Академия наук СССР урааҕынан манна туох тэрийиэххэ диэн буолар. Филиал Саха сиригэр чинчийэр киин филиал база диэбит. Инньэ гынан дьэ 1949 сыллаахха бу Саха сирин научнай киинэ арыллыбыт диэххэ сөп. Хаҕалымта онно буолар. Онтон дьэ оччолорго ЯФАН диэн ааттанар. Якутский филиал Академии наук. Онтон дьэ Сибиирскэй отделение көһөр, Сэбиэскэй Союз ыһыллыытыгар просто көннөрү Академия наук буолар, Сибиирскэй отделение Академии наук. Онтон билигин бу улахан реформа кэнниттэн реформа ран диэн буолбута диэти 2010 сыллаахха. Ол кини түмүгэр бу биһиги билигин федеральный федеральный чинчийэр киин диэн буолалар. Оннук ФИЦ Янцы Соран диэн. Оннук бу Россия Академиятын Сибиирдээҕи халаатын федеральнай чинчийэр киинэ диэн буолан билиэн үлэлии олороҕут дии. Ото бу Россияҕа наука уонна технология сылынан дьэ биллэрилиннэ. Манна дьэ хаамай тус болҕомто туохха ууруллара буолуо дии саныыгын? Отто бу холобуру бу аҕай хонуктаҕыта Владимир Владимирович Путин инниктен этии киллэрдэ. На рассмотрение диэбит курдук. Онон биһиэхэ мин тус бэйэбэр эмискэччи соһуччу соҕус сонун диэбит курдук. Хотя бу миэхэ туртааҕыта высшая школаны кытта көрсүһүүгэ эмиэ президент ырыппыттар этэ. Улаханнык бу вообще год науки хайдах оҥоробут диэн бу эти бу пандемия иин ити тугунан сибээстээн түмүгүнэн киһи олоҕун хаачыстыбатын тупсарааһын диэн нууччалыы качество жизни человека уонна тугу безопасность то есть бу харысхабыл то есть здоровье өттүнэн усайынан харысхабыл өттүн дьэ хайдах токуйдуут именно ол онник проблемалары быһаараарылар бу эһиги хылы инник год науки и технологии диэн хайаарыгыналлар оҥорорун онтон бу эмиэ атын эмиэ этиилэр киллэриилэр бааллар холоро система науки вообще маннык биэс араас араас группаларга араараргыналлар онтон ол төһө үчүгэйин куһаҕанын билбэтим. Эйиэхэ тутатына хайдах анаа киирбите? Холобур, дьэ, иһиттиҥ эй, кэтэспэккэ хартааҥ дьэ. Түспэккэ хатитым, онтон мин тус бэйэм холобура бу итак 2013 сыллаахтан быһа биһи олох бу реформа араан буолан уларыы-тэлэрии. Уопсайынан бу ученый киһи били туох булар? Творческий үлэ булар диме. Үлэ аха чинчии, опыт, үлэ барта уопсайынан хаста сыллаах үлэ, онно киһи маннык онно-манна арыдьыбакка, этэргэ диэри маннык буккулуокка тэкиллибэккэ, инник уларыйыылар тэлиири осанан мэһэйдииллэр диэххэ наада. Киһи тус бэйэтин аха ыһан кэбиһэр. Аны били быраабылата постоянно уларыйа турар, законнарбыт уларыйа турар кыһылаайы отчетнаспыт тигиммит, ол иин барта маннык кэккэ мэһэйдэри үөскэтэр диye курдук. Онон а так бу сыл наука сыла уонна технология сыла буолатын наһаа үөрүүлээх. Тоҕо диэтэххинэ, иһин маннык внимание ууруллуо, биһиэхэ бу учуонайдарга туох бу проекттар, интэриэһинэй проекттар, интэриэһинэй маннык идеялар игин үлэҕэ киириэхтэрэ, туох оннук хатаныы бары хамсааһын буолуо уонна оттон били финансовай да үбүлээһин игин өттө эмиэ үчүгэй буолуо диэн оттон биһи учуонайдар эрэнэбит уонна оттон эһиги кэлэр сылы үөрэ-көтө долгуйа кэтэһэбит. Вот эти проекттар диэтин, дьэ проекттар туһунан кылгастык кэпсиир буоллаххына туох проекттар баалларый? Оттон бу Саха сирин киэнин дуу или Россия киэнин дуу оттон харыгар оттон улахан оттон бу ити уопсайынан наука өттүнэн билигин болҕомто бөҕөтө ууруллан эрэр. Онон билигин уонна векторбут диэби курдук Арктика өттүгэр билигин барыта көрүллэр дии холобура. Нууччалыы так освоение Арктики диye курдук. Ол онно эмиэ ин араас интэриэһинэй это хас биирдии институкка, хас биирдии организацияҕа, научнай организацияҕа интэриэһинэй проекттар бөҕөтө бааллар. Олору барытын хайыыр туох буолар өр баалар Игорь Иннокентьевич, оттон бу хассарда кэлэҥҥин хонуҥҥун уонна тобу санааҕын үллэстибиккэр эйиэхэ махтанабын уонна чахчы даҕаны эһиэхэ дьэ элбэх үлэ, саҥа арыйыылар күүтэр буолуохтаахтар. Онон истиҥ эҕэрдэ эйиэхэ бэйэҕэр, тус бэйэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр, ону тэҥэ оттон үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт кэлэн иһэр хаҥа дьылына. Баһыыбаларыҥ эһиэхэ эмиэ махтаныахпын баҕарабын уонна бу барытын көрөөччүлэри уонна хахайрын дьонун барыларын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан хайах хонук хаалла онон былааҥҥы барыта туоллун дьыалаҕытын барытын ситэрэн диэби курдук уонна эһиги хаҥа дьыл кэрэни үчүгэй эрэ аҕаллын. Оннук. Махтал эйиэхэ. Онтон биһиги салгыы барабыт күндү көрөөччүлэр Уус Алдан улууһун үтүө санаалаах олохтоохторо бу саҥа дьылы көрсө туох эрэ аптаах алыптаах кэрэ түгэни кэтэһэр дьоҥҥо-сэргэҕэ оҕо аймахха үөрүүнү, үтүөнү бэлэхтиир үгүс үлэни ыыталлар. Онтон биирдэстэрин кэлэр сюжетка көрүөххэ. Мүрү нэһилиэгин биир биллэр-көстөр кэрэни айан тутан таһаарар маастар Геннадий Оллонов тэрилтэ сакааһынан 8 мм суоннаах тимир боробулуоханан сыбааркалаан сыарҕалаах табан оҥоро сылдьар. Геннадий кыылы-сүөлү олус бэркэ оҥорор. Бу да сырыыга табатын быһыыта-таһаата табыллыбыт. Бу саҥа дьыл чугаһаан эмиэ дьоннор онтон сказочный моменнары бэйэлэригэр хааллараары диэбит фотозона оҥорор Тоҕурдарга иин ыарахан соҕус. Ары иһинигээс катанка ордук палааччы. Буоллаҕына бэйэтэ олох халыҥ баа тимир эбит. Кэмниэ кэнэх соҥоһук силигэ ситэн тимир каркааһы салапаанынан бүрүйэн, гирлянда иилэн, дьэрикээн уоттаах-күөстээх сыарҕаҕа олорон хаартыскаҕа түһэр олус кэрэ оҥоһук буолбут. Геннадий Николаевич үгэс курдук Саҥа дьылы көрсө дьон хараҕын үөрдэр араас кэрэ оҥоһуктарын сэргии көрөбүт. Быйыл эмиэ тимиринэн сыбааркалаан курдат ааһар 2021 сыл диэн уоттаах сурук оҥорон киин болуоссаты киэргэттэ. Итиэннэ болуоссаппытын үүнэр сыл бэлиэтэ дьыл оҕуһа харабыллаан турар курдук оройон-чөрөйөн турар. Сыллата буоларын курдук Чысхаан сиэн кыыһынаан Хаарчааналыын эмиэ ыалдьыттары үөрэ көрсөллөр. Бу курдук билиҥҥи дьаҥ-дьаһах күүскэ тарҕанар уустук кэмигэр дьон санаатын көтөҕөр, үтүөнү оҥорор туохтааҕар да күндү, махталлаах. Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларын коллектива улуустааҕы сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр киин иитиллээччилэрин үөрдэн, сыллата бэлэх уунар үгэстээхтэр. Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларыгар эйгэ социально-психологическай служба биир сүрүн хайысхатынан оҕону киһи быһыытынан сиэр-майгы өттүнэн сайыннарыы буолар. Ол курдук, биһиги оҕолорбут, төрөппүттэрбит араас акциялартан туора турбаттар. Саҥа дьылга оҕо туһугар акция чэрчитинэн Уус Алданнааҕы реабилитационнай киини кытта 2017 сылтан үллэһэбит. Ааспыт сылларга кылааһынан минньигэс астары бэлэхтээбит буоллахпытына, быйыл арыый уларытан оонньуурдары бэлэх уунарга сананныбыт. Манна учууталларбыт эмиэ туора турбаккалар, куруутун көхтөөхтүк кытталлар. Биллэрин курдук ыраас кыһалҕалаах олохтоох дьон үгүстэр. Маныаха улуус дьаһалтатын көҕүлээһинэн саҥа сылга оҕолорго үөрүүнү бэлэхтиир туһуттан үтүө санаа харыйата акцияларын быйыл эмиэ тэрийдилэр. Бу улууспут тэрийэр Елка добра акциятыгар кэлэммит үһүс сылбытын кыттабыт. Маннык акция тэрийэллэрэ наһаа үчүгэй. Оҕолорго үөрүү буолар былаа дии. Хэп уонна барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан титик синик эҕэрдэлиибит. Тэрилтэлэр хас биирдии ИП-лар биирдиилээн кэлэннэр кыттыһаннар маннык именно социальнай оҕолорго, семьяларга, соҕотох аҕаларга, соҕотох ийэлэргэ, элбэх оҕолоох ийэлэргэ эмиэ бу подарокпытын биһиги түҥэтиэхпит. Уонна атын тэрилтэлэри эмиэ чуолаан этиэхпин баҕарабын кэлэн кыттыһын. Бу курдук үтүө санаалаах улуус олохтоохторо Саҥа дьылы көрсө туох эрэ аптаах, алыптаах кэрэ түгэни кэтэһэр дьоҥҥо-сэргэҕэ, оҕо аймахха үөрүүнү, үтүөнү бэлэхтиирдии үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин салгыыбыт. ГТО оонньууларын туһунан билигин кэпсэтэбит. Биһиэхэ Александр Викторович Черкашин, Россия Федерациятын спордун министерствотын общественнай сэбиэтин чилиэнэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ГТО салайааччыта. Бүгүн хасарда биһиэхэ. Ыалдьыттыыр үтүө хасарданан. Үтүө хасарда. Үтүө хасарда. Аха. Чаан бастаан бу ГТО-бут оонньууларыгар киириэххэ дьэ улахан күрэхтэһии буолан ааспыт эбит. Ханна буолла уонна дьэ туох ситиһилэннибит? Махтал. Бастатан туран бэйэм күндү Саха сирим олохтоохторун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиисигин дириэхпин баарабын. Уонна кэлэр сыл Министерство спорта Россия сыл сылынан ГТО сылына буолар. Вот. Онтак күрэхтэһиибит буолла Кисловодскайга ааспыта. Игорь ГТО диэн 10 по 14 декабря ааспыта. Онно Саха сирин чиэһин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Максима Кировича Аммосова аатынан хамаандата көмүскээбитэ. Вот, ол күрэхтэһии буоллаҕына бастакытын ааста, именно итинник форматтаах Игорь ГТО диэн. Бэйэтэ буоллаҕына туох арыйдаҕына формата арыйдаҕына урукку оонньуулартан уларыйыылаах. Основном ити телевизионнай туохха эппиэттиир программанан буолла. Туох билиҥҥи оттон эдэр тыл дьон этэр тылларынан арый да шоу тугунан барда. Шоу хабааннаахтык аста. Шоу хабааннаахтык аста. Хайдах буолар эбити? Оттон бастатан туран 32 регион кытынна. Саха Россия дүттен. Биһи оллаҕына арый да ууска хостук бардыбыт. Бэйэбит Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет командатын сборнай командатын тэрийэн буолбуппут. Бэйэбит оттон бэйэбит холбутугар үчүгэйдик киристибит диэн этэбин. Ол киирсиибитигэр биһи Арина Югова самый бастыҥ түргэн номинацияны ылла. Тыы. Эти 6 метраҕа сүүрүү. Онно көрүҥнэринэн гибкость баара, подтягивание на высокие перекладине, эти эр дьоҥҥо, онтон кэрэҥ ардыга буоллаҕына на низкие перекладине. Уонна уонна ытыыба, пулевой стрельба. Уонна бүтэһигэр эстафета ГТО диэн туох оҥорбуттара. Ити формат шоу курдук буолбута. Вот, это, а так, эти күрэхтэһии полана Кисловодскайга Юг спорт диэн базаҕа буолбута, олимпийскай база, онно ынырык база бэйэтэ туох диэххэ эбит именно олимпийский чемпионнар бастакы нүөмэрдэр дьарытынан туохтара буолбута. Олох туспа ураты Олох туспа уратылаах. Онно күрэхтэһээччи кэлбит дьонноро барыларын бииһигэ хаайаннар анализпытын туттаран, мантан анализтаах тиэмэт анализпытын туттаран бары туох курдук бэйэтэ олох дислокация диэхпин сөп. Маннык маскалар илин төһө кэтэһэ дьаллар эбити? Оттон биһи бэйэбит анализпытын туттарбыт буоламмыт улаханнык наһаннык тирэбийдаабатахтара, биһини ханна да таһарбатахтара, ол биир база иһэрэ дьууппут. Анализкытын туттардыгыт көрдүлэр, бар онно бара биир сиргэ ханна да барбакка сырыттахха. Онтон хаха иһэрэ төһө бэлэмнээҕэ эбиппит. Холобур тиийэн баран эһиги тэҥнээн көрдөххүтчэ. Атын куораттары. Атын куораттары кытары тэҥнээн көрдөххө. Уонна туохпут тиийбэт эбитий дуу, эбэтэр төттөрүтүн туохпутунан биһи баһыйабытый? Биһиги. Оттон тон ити онньугар ыйдаҕына туох оҕус курдук буолбута лотерейный хоос диэххэ сөп. Итиннэ буолаана ытыыбы буола электронный форматынан барбыта. Полевой туох ол буоллаҕына биһиэхэ Саха сирин олохтоохторугар хардара итинник арый да бассыбат тоҕус диэн этэбин. Онно итиннэ итиннэ элбэх команда миэттэптэрин биэрбитэ. Основной команда биһини средний ааспыт итиннэ. А так итиннэ полевой тугунан барбыта боллар. Оттон бэйэбит сахалар урук-урукуттан ытыгым үчүгэйбит даҕаны. Ол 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 ытыга оннук форматта ааспыта ол иһин инники күөҥҥэ сылдьыа диэн этэбин. А то электронный ити ол хайдах туох туох пулевой стрельбата арыйда тугунан лазерный са лазерный саана. Онтон бу биһиэхэ те ити генеральный репетиция курдук буолан ааста. 2021 апрельга фестиваль иг трудовой коллективов буолуохтаах, икки оонньуута буолар, Сочига буолуохтаах. Былырыын кыттыбыппыт 19 сылга, онно төрдүс миэстэ ылбыт уопсай хамаанда. Онно личный команда, личный туохта ылбытыгар Конан Никифоров иккис буолбута. Уонна Евгения Савинова эмиэ иккис буолбута. Хайдах талан бардыгытый бу эдэр ыччат бардаҕа дьабыт да? О, итиннэ буоллаҕына именно үлэһиттэр. Хотугулуу Илиҥҥи федеральный свет үлэһиттэрэ. Преподавателлэрэ, преподаватель бэйэбит испите отбор оҥороммут инне барбыппыт. Ол аата инники күөҥҥэ эрдэ манна бэйэҕит күрэх кырдыы оҥорон бараҥҥыт онно дьэ кыайыылаахтар иттэххитчи. Аха, кыайыылаахтар идьэн. Аха, аны туттан дьэ ГТО диэҥҥэ киирбит буоллахпытына билигин үгүс төрөппүт интириэһиргиир буолуохтаахтар. Быйыл оттон оҕолор тохсус кылаас кэннэ даҕаны, 11 кылаас кэннэ даҕаны үөрэххэ туттарсааллар дьэ бэлэмнэнии бөҕөтүн бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онно бу ГТО-ҕа арай биһиги кыһыл көмүһү ыллахпытына дуу, үрүҥ көмүһү дуу ыллахпытына баал эбиллиэ дуо диэн манна сэҥээрээччилэр элбэх буолуохтаахтар, ону баһаалыста тириэтэрэтэн манна үлэлэһэ сылдьар киһи. Баһыыба боппуруоһуни те самый доргутуулаах боппуруоһу иттин диэххэ сөп. Ити ити быйылгы выпускниктар, ол динэ выпускниктар ити золотой знаку туттабыттарга любой университет бэйэтэ баһаарар. Золотой хас баалы биэрэрин. Бииртэн 10 баалга диэри. Онто бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет 2020 сылга золотой знакка 5 баалы эппитэ дополнительно. Оннотон серебряный знакка ханнык да университекка Россия суох. Бэйэбит ити ректорбыт поддержкатынан тугунан серебряный знакка 3 баалы дополнительно. Билигин дьон мин көрдөхпүнэ спорка наһаа сыһыаннаахтар. Олох бары эрчиллэллэр ити интернет эйгэтигэр да көрдөххө бу билиҥҥи киһи бу ГТО-ну туттарара холобур эн үлэлэһэ киһи билэҕин бу төһө бэлэмнээхтэри туттарарга? Билигин дьон арыйда сознаниета уонна менталитета арыйда уларыйда урукку биһи курдук тоҥон сылардаттааҕар тэннэн көрдөх улаҕатын билигин оттон кыахтаахтар оттон кыахтаах тиин буола киһи бэйэтин көрүнэр кэмэ кэллэ сөп билиҥҥи ити интернет эйгэтэ эмиэ ньура буолуо уонна оттон. көстө били телевизорга телевизионный формакка көстө дьонно бары спордунан дьарыктана саталлар. Бэйэлэрин Оннук. көрүнэн. Мгм. Сөп дьоттон Александр Викторович бу сырда кэлэн наһаа үчүгдүк кэпсээтин киһи истэ олоруох курдук кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эйиэхэ эҕэрдэ бииргэ үлэлиир дьоҥҥор эмиэ эҕэрдэтэ тириэрдэр уонна чөл олох спорт куруук оттон инники күөҥҥэ урут Оннук уруккуттан онон буолла. хайда туруоххайыҥ бары өттүнэн оттон биһиги бэлэмнээх буолуохха көрсүөххэ диэри Махтал. Махтал. Салгыы кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибитин салгыахпыт биһигини кытта бииргэ буолун. Все врачи и средний медицинский персонал должны проходить курсы повышения квалификации и переподготовки согласно своему профилю. Но не секрет, что многие из них трудятся на многих работах и катастрофически не хватает на времени на образование без отрыва от производства. Наша организация Медицинская академия последипломного обучения предлагает э, дистанционные курсы повышения квалификации и э, переподготовки по многим специальностям. С 2021 года единой формой обучения будет э, аккредитация. С января мы будем проводить обучение с набором баллов НМО. По очень большому количеству направлений программы уже подготовлены и прошли необходимую аккредитацию. А пока мы проводим последний набор 2020 года по повышению квалификации с вручением сертификата, действующего до 2025 года. Приглашаю вас в свой новогодний волшебный проект, которого вы никогда не видели. 10 автомобилей! Toyota East, Toyota Allion, Toyota Vitz, Toyota Belta, Corolla Axio, Toyota Land Cruiser Prado, Toyota Ractis, Toyota Hiace Миллионник, Toyota Wish, Toyota Platz. Этого мало? А еще разыгрывается 15 участков! 30 декабря на канале МВК Саха не пропусти 17.00 ждешь только-то успей приобрести сертификаты! Өссө төгүл үтүө сарданан күҥҥүт ситиһиилээх буоллун биэрибитин салгыыбыт. Оннук биһиэхэ манна илдьиттэр кэлбиттэр. Сунтаар Элгээйитигэр билигин 26 градус тымныы буолла. Саҥа дьылга комедия көрөр үчүгэй диэбиттэр. Ити курдук Бүлүү бөлөххө билигин 26 градус. Отто бүгүн биһи Дьокуускай куораппытыгар хаһай дьуос? Төрдүн 5 градус тымныы. Бастыы кылаастан 5 кылааска диэри оҕолор үөрэнэ барбаттар. Ити курдук көрүҥэ улуус-улуус ахсын хайдах курдук уратылааҕый. Оннооҕор хуол нөҥүө градустар уларыйар диэн оттон мээнэҕэ эппэттэр. Салгыы республика сүрүн сауна. Үтүө сарсыарданан сонуну көрө студияға Виктория Федорова үлэлиибин. Саха сирэ урутаан сайдар территория резиденнэрэ үүнэр сылга тыһыынчаттан тахса саҥа үлэ миэстэтин таһаарары, итиэннэ 9,5 миллиард кэриҥэ инвестицияны оҥорору былаанныыллар. Билиҥҥи туругунан сүрбэ түөрт сөбүлэҥи түһэристилэр, күн бүгүн бырайыактар инвестициялара 12,5 миллиард кэриҥэ. Вице-премьер Кирилл Бычков кэтээн көрөр совет мунньаҕар иһитиннэрбитинэн, Саха сирин икки урутаан сайдар территориятыгар 39 резидент үлэлиир. Кэлэр биэс сыл иһигэр Саха сирин 17 оройуонугар энергияны саҥардар кыамталаах генератордаах дизельнэй уот станцияларын тутары былаанныыллар. Бу туһунан олох-дьаһах, коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министиэристибэтин мунньаҕар ырытыстылар. Күн бүгүн дизельнэй генерацияттан Саха сирин 60 бырыһыана уоту туһанан олорор. Манна суол-иис мөлтөҕө, электрическэй энергия бэйэҕэ турар сыаната үрдүгэ сабыдыаллыыр диэн мунньахха эттилэр. Дьокуускай куорат Прометей оройуонугар саҥа уһуйаан аанын арыйда. Прометейчик диэн ааттаах саҥа детсад дьиэтэ быйылгы үөрэх дьылыгар бэлэм буолбута эрээри, сорох докумуона ситэтэ суох буолан арыллыбакка турбута. Уһуйаан үөрүүлээх, кэтэһиилээх арыллыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылла. Бэлиэтээн эттэххэ, саҥа тутуу Демография национальнай бырайыак чэрчитинэн үлэҕэ киирдэ. Оттон бу нэдиэлэҕэ уһуйаан лицензиятын ылыа уонна саҥа 2021 сылтан балтарааларыттан үстэригэр диэри саастаах кырачааннарга аанын арыйыа. Оттон уопсайа уһаттан тыһынчаттан тахха миэстэҕэ наадыйабыт Дьокуускай куоракка. Никанан уочаракка турар киһи элбэх, бары кэтэһэллэр уонна оттон бу балтараа станыла группалар буолан Дьокуускай куорат бу Прометей олохтоохтору кэтэспиттэрэ ыраатта. Хаха иһигэр уһуйааннар баар буолбуттар 300 сылыгар Дьокуускай куоракка оҕолоро үчүгэй подарок туттулар. Бу 119 миэстэлээх оҕо уһуйаана балтарааһыттан үрдүк саастаах оҕолорго 119 миэстэлээх уһуйаан аһылынна. Үөрүүлээх түгэҥҥэ Никынан бу улахан эҕэрдэ уонна махтал биһиги республикабыт халалтытыгар, уонна куорат республика уонна куорат халалтатыгар. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар чугаһаабыттарынан республика баһаары утары үлэлиир сулууспата бар дьону сэрэхтээх буоларга ыҥырар. Харыйаны симииргэ гирлянда, сетевой фильтр, удлинитель туругун сыныйан бэрэбиэркэлиир булгуччулаах. Саха сиригэр сыл саҕаланыаҕыттан 2595 баһаар буолбута биллэр. Биэдэмистибэ иһитиннэрэринэн 62 киһи тыына быстыбыт, 54 киһи араас эчэйиини ылбыт. Уопсай хоромньу кээмэйэ 96 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэспит. Дьон эчэйиилээх баһаардар улахан аҥардара олорор дьиэлэргэ тахсар. Онон сэрэхтээх буолуу барыбыт эппиэтинэһэ. Пандемия бириэмэтигэр үлэбит уларыйда аҕай. Карауллар үчүгэй бэйэбитин көрсүбэппит. Бастаан булланы биһиги барытын бэлэмниибит, суйабыт, тарыыбыт. Онтон атын карауллар кэлэллэр, атын хоско олороллор. Онно буллаана оннук туттарсабыт. Онтон уонна хаста дааны хлорунан сууйабыт, температуратын хаста дааны изменяйдыыбыт. Күнүгэ үлэ ыараата аха. Биһи холобура заданияҕа интахааччыбыт маннык масланна. Оннук бутин барыта хабылдан хаалла диye курдук буолла. Саха сирин олохтоохторо бастыҥ спортсменнары таллылар. Гранд-финал 2000 сүрбэ норуот куоластааһына түмүктэннэ. Ол курдук олимпийскай көрүҥнэргэ кыайыылааҕынан Россия марафоҥҥа түөрт төгүллээх чемпионката Сардана Трофимова буолла. Кинини сэргэ бу номинацияҕа Айаал Лазарев уонна Василий Егоров киирсибиттэрэ. Барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан туох баар номинаннары кыайыылаахтары барыгытын эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар доруобуйаны уонна миэхэ куоластаабыт дьоннорго улахан махтал. Саҥа дьылынан! Санатан эттэххэ, онлайн куоластааһын спортякутия.ру сайт нөҥүө ыытыллыбыта. Олимпиадаҕа киирбэтэх спорт көрүҥнэригэр бастыҥ ааты Европа уонна Россия дуобакка хас да төгүллээх чемпионката Матрена Ноговицына ылла. Национальнай көрүҥнэргэ мас-рестлиҥҥа дойду спордун маастара, Россия чемпионатын уонна аан дойдутааҕы кубок призердара Екатерина Белолюбская элбэх куолаһылан бастыҥынан ааттанна. Оттон адаптивнай көрүҥнэргэ сайыҥҥы паралимпийскай оонньуулар үрүҥ көмүс призердара, аан дойду уонна Европа чемпионката Анастасия Диодорова куоластааһын түмүгүнэн кыайыыны ситистэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт эһиги өссө элбэх солону Play Market-тан уонна App Store-тан НВК Саха диэн сыһыарыыны хачайдааҥҥыт ааҕыаххытын сөп, онно онно биһигини көрүөххүтүн сөп. Уонна улуустартан, нэһилиэктэртэн бэйэҕит суруннаргытын эмиэ кыбыстыбакка ыыта туруҥ, кэллилэр эрэ биһи тутатына ааҕан иһиннэриэхпит. Салгыы оттон билигин биһиги баран иһэрбит буолахпытына 100 бастыҥ дьиэ кэргэн предприятиета диэн форум буолан түмүктэннэ. Оттон бу туһунан биһиэхэ салгыы кэпсии кэллэ 100 бастыҥ дьиэ кэргэн предприятиета форум кыттыылааҕа Марианна Андреева. Марианна Матвеевна үтүө сарда. Үтүө сарда. Аха. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан бастатан туран эҕэрдэлиибит. Онотон дьэ бу форум туһунан көрөөччүлэргэ сырдатарыҥ буоллар. Бу форуму Москва куоракка торгово-промышленная палата Российской Федерации оҥорбуттара. Уже бу проегы ыыппыттара хаста сыл буолла. Ону форум быйыл пандемияттан сибээстээн онлайн барбыта. Он төрдүстэн он аҕыска дылы. Но 100 тэрилтэни бу акцияҕа кыттыспыттарга, киирбиттэргэ, проекка киирбиттэрэ ыҥырбыттара бу финальнай чааһыгар. Бүтэһик пленарнай заседаниеларыгар, ол пленарнай заседаниелара Москва, Москваҕа экспоцентрга буолбута. Онно биһи Саха Сириттэн түөрт тэрилтэ киирбитэ. Компания Орто дойду биһи гостиницаны туркомплекс, СХПК Терях, КПХ Белые ангелы диэн КПХ Григорьев Амматтан сылдьар Белые ангелы диэн пансионат Дьокуускайга баар. А уонна еще Алдантан консалтинговай компания киирбит этэ. Бу туох ыаллаах-хоруктаах форум эбитий? Бу форум семейнай тэрилтэлэри, семейнай бизнестары өйүөххэ наада диэн кинилэр экономикаҕа элбэх туһаны аҕалаллар диэн уонна семейный бизнес поколениеттан поколениеҕа биэриллэ туруохтаах, баар буолуохтаах диэн олнук сыаллаах суруктаах. Онно буоллаҕына бүтэһик ну, бүтэһик заседаниеларыгар заместитель председателя правительства Российской Федерации кыттыбыта, тыл эппитэ уонна семейный бизнестары кирдьик өйүөххэ наада, ол өттүгэр туспа олох закон наада, семейный патент киллэриэххэ наада, тоҕо диэри бу биһи семейный бизнеске үлэлиир дьоннор, дьоннор хас да тэрилтэннэн үлэлиир буолуохпутун сөп. Например, кэргэнэ атын ИП оҕонньоро, атын ИП оҕолоро эмиэ атын тэрилтэннэн, но уопсайынан иһин биир-биир сыаллаах-соруктаах үлэлиир буоллахпыт. Отуна хаамай кэпсэтиигит бу форумҥа Дьэ бу дьаҥ кэмигэр этэллэр дитинник бэйэ өттүнэн оҥорон таһаарар эбэтэр бэйэлэрэ тэрилтэлээх дьоҥҥо быйыл ыарахан сыл буолла дииллэр. Эһиэхэ хайдаҕый? Ото биһиэхэ иһин биир ыарахан буолла. Туризм өттө хаамай охсуллуулаах буолбута быйыл. Гостиница өттүттэн рестораммытын вообще хабан кэбиспиппит, туристическай комплекспытыгар эмиэ дьон сылдьар аҕыйаабыта. Ол иһин биһи өттүбүтүгэр охсуллуулаах. Оттон но ону да көрбөккө иһин биир үлэлии-хамсыы сылдьабыт, төһө кыахпытынан. Самый главный сыалбыт-сорукпут диэн биһи үлэ миэстэтин, биһи бэйэбит үлэһиттэрбитин хайдах эрэ хамнастаан тутан, хаалларан кэбиһэр курдук. Тоҕо диэри үчүгэй специалиһы үүннэрэн таһаарар диэн олус ыарахан. Ол иһин биһи бэйэбит үлэһиттэрбитин наһаа харыстыыбыт. Ол иһин то үлэлиибит төһө кыахпытынан. Ото бу маннык форумҥа бастакы кыттыгыт да? Бастакы кыттыыбыт. Ото бу проектара 100 компаний, семейных компаний России под патронажем торгово-промышленной палаты диэн буолбута уже үһүс сыла буолбут быһылааҕыта. Ону элбэх компаниялар оннукка кыттыбыттар уже. Ааспыт сыллааҕы кыттыбыт компаниялар кэлбиттэрэ. Олору кытары сылы быһа торгово-промышленнай палата үлэлэһэр. Мероприятиелэри гыныҥырар, араас выставкаларга ыҥырар, төһө кыалларынан көрдөрө сатыыр Россия иһигэр уонна Россияттан да атын таһымыкка. Наһаа улахан тэрилтэлэр, семейнэй тэрилтэлэр бааллар эбит уопсайынан. Ону то биһи билсэн-көрсөн контакпытын бэйэ-бэйэбитин бэрсэн кэллибит. 400 казаны иитэр тэрилтэлэр бааллар. Косметическай тэрилтэ 28 дойдуга бэйэтин продукциятын таһаарар тэрилтэлэр бааллар. 15 тонна үүтү күн аайы переработкалыыр тэрилтэлэр бааллар. Ол барыта биир семьялар истэригэр үлэлииллэр. Биир дьиэ кэргэн Биир дьиэ кэргэн. Онтон, конечно, биһи саха эрбитигэр инник улахан тэрилтэлэр олох ахсаанынан ининник буола да вообще семейный более атахтарыгар турбут ахсаанынан элбэх семейный тэрилтэлэр микробизнеска киирэллэр диэхпин баҕарабын. Ол иһин ити өттүтүөр болҕомто ууруллара буоллар үүнэн тахсан семейный тэрилтэлэр тахсан иһиэхтэрэ этэ буоллаҕа. Туризм өттүн ииппит буолуохтаахтар дии. Туризм өттүн элбэх хайысхалаах направлениенан семейный бизнестер бааллар этилэр. Ото туризм өттүгэр эмиэ бааллар этэ. Уонна бу баһалыста көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр сертификат уонна ити тугуй кэпсээрэ? Бу маннык сертификат биэрбиттэрэ. Бу манна буоллаҕына является победителем акции и входит в число 100 семейных компаний под патронатом президента торгово-промышленной палаты в 2001 году. Бу сертификат именно ол оннукка киирсэбит диэҥҥэ биэрбиттэрэ. Онно буоллаҕына свидетельство. Онно маннык сертификат биэрбиттэрэ 100 надежд бизнеса диэн. Бу специальная программа оҥороллор 2021 сылга. Онно кэлэр биһи оҕолорбут, ыччаттарбыт бу программаҕа кыттыахтарын сөп. Кинилэри именно бизнеһи хайдах ыытарга ону үөрэтэллэр. Ону хайдах үөрэтэллэрин пока эппэтэхтэрэ. Но биһи семьябытыттан биир оҕобут манныкка кыттыан сөп. Оны холобур эһи бараҥҥыт бу дьиэ кэргэттэр өссө тугунан дьарыктаналлар эбити, биһиги хахабыт иригэр маннык тиийбэт эбит диэн тугу бэлиэтии көрдүгүтүй хаама эбэтэр киһи форумтан хин бир туоҕар хаҥаны бээтигэр иҥэринэн кэлэр диэ. Инникке тугу этиэҥ этэ? Хаамай иҥэринэрэ диэн ити атын атын сиргэ хайдах семейный бизнестер үлэлии олороллорун ону то көрдөхпүт биллэхпит дии. Онно буоллаҕына кидьик бу семьяны поддержкалыыр федеральный закон наада эбит диэн точнотон оннук санаалаах өйдөөх кэллибит. Ол өттүгэр эмиэ биһи республикабыт иһигэр туспа бэйэбит закон да оҥоруохпутун сөп, семейный бизнестэри поддержкалыыр. Онно Ил Түмэни кытары үлэлэһэргэ, оннук инициативаны тардарга, ол диэки семейный бизнестэри түмэн, мунньан, ол диэки этии киллэриэххэ наада диэн санаатым. Онтон ол өттүгэр ото Госдума эмиэ ити торгово-промышленная палата иһинэн ол диэки үлэлии сылдьаллар, уже үлэлээбиттэрэ хаста сыл буолла, хамсааһын бардаҕа дии. Ону ити направлениены более киэҥник дьоннор биллиннэр диэн отто итинник форумнары тэрийэллэр. Себото Марианна Матвеевна барытын хадаран ис-иһигэр, наһаа үчүгэй барытын кэпсээтиҥ. Ото бу дьиэ кэргэн чахчы билигин оттон хахабыт иригэр наһаа ахсааннаах аҕыйах буолбатахтара буолуо. Иһин онон манан бу биир тэрилтэни хайыннарар дьиэ кэргэн өссө эбии үлэҕэ дьонун үлэтэн үлэ миэстэтин таһаарар дьон мин билэрбин оттон элбэхтэр. Маннык кэмҥэ оттон эһиэхэ доруобуйаны, бары үчүгэйи уонна бу үүннэрэн таһаарбыт бэйэҕит оҕоҕо курдук буолар буоллаа дии. Онтукайгыт элбээн, чэчирэн, барыта этэҥҥэ буоларыгар баҕарабын. Онуттан тус олоххутугар эмиэ дьолу-соргуну кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Махта. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит онтон саҥа жыл буолара номнуо үс эрэ хонук хаалла. Маратон бары даҕаны бэлэмнэнэбит, сүрэбит көтөбүт. Онтон бу оҕо саас саҥа дьылы айхаллыыр сюжетын салгыы көрүөххэ. Мин атым Лиза Румянцева. Саҥа дьыл, саҥа дьыл, күүттүбүт толкуйа, саҥа дьыл, саҥа дьыл, күүттүбүт арына, Дьүннэх харыйа, оттор аһыы, кыһыл, күөх, араҕас, көрүөххэ астыгы, эһээ дьин синчэнэ, кээтин нүгэтиэ, биһиэхэ бэлэхтиэ. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Лебедев Чолос, сааһым алта, Уус Алдан улууһун Сотту биэрэгэр олоробун. Саҥа дьыл күнүгэр Дед Мороз кэлбитэ, биһиэхэ аҕалбыт кэһиитин биэрбитэ. Елканы эргийэн үҥкүлүү хаамсабыт, киэргэнэн симинэн дьоммутун үөрдэбит. Саҥа дьылбыт бу киэһэ сүүрүүнэн кэлиэҕэ, саргыбыт биһиэхэ салаллан үүнүөҕэ. Мин аатым Күннэй Попова, Дьокуускайга олоробун. Тиийэн кэллэ Саҥа дьыл, киирэн кэллэ Саҥа сыл, курааннарбыт ньиргийдэ, кэрэ кэми биллэрдэ. Елка тула хаамыаҕыҥ, ырыабытын ыллыаҕыҥ, Саргыбытын унуоҕуҥ, ситиһиини түстүөҕүҥ! Дьэ, кырдьык даҕаны оҕолор барахсаттар бучугдаарар куоластара хассар да иһиттэххэ киһи үргэтэ көтөҕүллэр. Онута биллэн турар, бу хаалбыт үс күҥҥэ эһиги бу сыллааҕы былааҥҥытын хайаан даҕаны бүтэрбит буолуохтааххыт, бүтэрбэтэх булаххытына санааҕытын түһэримэн, 2021 сыл Саха сиригэр доруобуйа сылынан биллэриллибитэ сөп. Онон то кытаанах доруобуйалаах буоллахпытына, доруобуйа баар буоллаҕына туох барыта баар буолуоҕа, санаатын түһэримэн, онон үөрэ-көтө биһиги айанныыбыт. Оннук. Онно билигин дьон үлэлиир кэмнэр олох аҕыйах күн хаалла дии. Чэппиэргэ саҥа дьыл буолар дии. Өрөбүл күнүнэн биллэриллибитэ. Бэнидиэлник, оптуорньук, хэрэдэ. Үс күнү дьэ туох баар тэрилтэлэргэ дьэ отчуот түмүктээһинэ, үлэ түмүктээһинэ барыта туох баар биһиэхэ эһиэхэ сюжет туттараһын ити курдук араас элбэх үлэ үлэлэр буола тураллар онуоха буолла үлэҕитигэр эһиэхэ баргытыгар ситиһиини баҕарабыт ол сылдьан өссө дьоннор хайыыллар дьон бэлэх бэлэх көрдүүллэр астарыгар туга астаныахтаахпыты диэн ас тоҥороллор токкуйданаллар маныаха барытыгар эһиэхэ наһаа үчүгэй түбүктэр дии бары үчүгэйи баҕарабыт. Манна WhatsApp илдьиттэр элбэхтэр. Аха, элбэхтэр ону биһиги саас-саһынан ааҕыахха хэп. Гэрэн. Эҕэрдэ бөҕө бар манна саамай көрүллэр киинэ Ирония судьбы диэбиттэр. Джентльмены удачи, Кавказская пленница, Операция Ы, Карнавальная ночь, Никулиннаах кинилэри барытын хөбүлүүбүн диэбиттэр. Аха. Үтүө сарсыарданан баһаалыста намыын ырыата холбооҥ эрэ диэбиттэр. Манна ыламмыт ырыа холбоон кэбиһэр билигин кыахпыт суох. Хонуннар кэннилэриттэн диэбиттэр өссө эбит. Мин Москва слезам не верит служебный роман диэннэри астынабын диэн уһуруйаллар. Уонна уолбун бырааппытын Дьулустаан Сергеевы сыл бастыҥ спортивнай суруналыыһын аатын ылбытынан истинник эҕэрдэлиибит. Инникитигэр өссө үрдүк чыпчааллары, доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт диэн ийэҥ уонна бииргэ төрөөбүттэриҥ илдьиттэрин ыыппыттар. Алгыы барабыт. Үтүө күнүнэн мин 60-мын ааспыт киһибин. Саҥа дьыл аайы «Ирония судьбы», «Бриллиантовая рука», «Морозко», «Кавказская пленница» көрөн олус диэн үөрэбин, үчүгэй киинэлэр диэн истээччибит суруйар. Саҥа дьылга кэлэн иһэр саҥа дьылынан барытын эҕэрдэлиибин диэн өссө ыыталлар. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан саҥа дьылга один дома диэн киинэ көрөрбүн сөбүлүүбүн диэн этэллэр. Оттон миэхэ Дьулус, ханнык киинэни көрдөхпүнэ саҥа дьыллааҕытын киирэн этэбин? Эт. Морозко диэн историяны көрдөхпүнэ, хадыр маннык барыт үчүбаатык эбээ таххан кэлэр дии. Дьэ бүгүн мин баба историяны кэпсиэм бүтэһигэр кто слушал, молодец. Морозко диэн историяны токи көрдөхпүнэ мин хайаан даҕаны миэхэ хадыр маннык саҥа дьыллааҕытын киирэр. Онтон бу бэҕэһээ этэ дии, ыспаппылахпына бэҕэһээ гранд-финал буолбута. Хэп. Бу манна былаана Сардаана Трофимова оҕо сааһым харыйатын туһунан кэпсээбитин салгыы көрүөххэ. Саҥа дьыл миэхэ биһи көрөрдөхпүтүн хаама сөбүлүүр бырааһынньыкпыт семьябытыгар ынырык бэлэмнэнэн, кэтэһэн ылар ылабыт. Ол иһин миэхэ именно бу саҥа дьыл бириэмэтигэр оҕо хааска төннүү бириэмэтэ кыда маннык барытын аптаахха итэҕэйэҕин, волшебство итинник атмосфераҕа төннүү бириэмэтэ курдук. Хаһыс сылын өйдөөбөппүн. Ханнык эрэ 96 97 сыл буолуо, онно дьиэбитин ырыы үчүгэй киэргэтэр этибит оҕо сылдьан. Онно биир маннык момент өйдүүбүн, маннык төрөппүттэрбит клубка барбыттара. Утренник киэһээҥҥи тохторго онтон биһи эбээбитин кытта хаалбыт оҕолор уонна телевизорнер Саҥа дьыл передачаларын көрө олорорумун ой мин наһаа дьоллоохпун аны бу момены олох өйдөөн хаалыахпын сөптөн маннык туох кэлбитэ аны потому что дьиэбит барыта гирлянда этэ барыта уот там кэтэһии хадar батан еще баай момента онно мин бу момены олох өйдөөн хаалыахпын сөп наада диэн төкүйдааппын өйдүүбүн. Аан бастаан тымныы оҕонньору көрөн баран ынтык куттаммыппыт. Болту игиребин кытта хахыды коппут диэн хастаастаахпыт кып-кыралар буолар дии. Анал тух биэрбитэ. Маннык коробка кэмпиэт. Ол була коробката тух боростой кумаахайын коробка буолбутаҕа этэ. Маннык пластмассовай туох еще бай интеллигентэ ба коробкалаах этэ. Оннук дии сүүрбэччэ сылыннара түгэр. Миэхэ оҕус оонньуур биэрбиттэрэ. Онно улаҕана ол оонньуурум билигин миин кытта бар. Онтон постоянно сбордарга дьаһадьабын, потому что кини баар буоллаҕына мин хадара хоҕотох курдук санаммаппын. Ну, мин постоянно дьиэлэри уларытабын, гостиницалары уларытабын, билбэстэри күн хакиһи куттанар быттыйы. Онтон мин ол оонньууру дьаһартахпына хадара ким эрэ баар курдук, ну, защиталаах курдук. Ол оонньуурбун постоянно дьаһадьабын. Оҕо сылдьан биһи постоянно маскарад буолар этибит, маамабыт ынырык кыһаллар этэ. Онно наар миэстэлэһэр этибит. Постоянно миэстэлэһэр этибит, миэстэлэспэтэх утренникпын даже өйдөөбөппүн. Биирдэ ну погоди буолбут, мин бөрө буолбутум, балтым куобах буолбута, биирдэ негр буолбутум, улахан уба төбөлөөх, карабас-барабас буола сылдьыбытым, игирэм туох буолбута, перо буолбута, быраатым Бородино буолбута. Дьэ, курдук арааһынай постоянно маскарад буолар диэн. Көрөөччүлэргэ баҕарабын мин биир бу сыл көрдөрдө, что биһиэхэ хаамай главное, оказывается, доруобуйа эбити. Ол иһин кэлэр сылга барыгытыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Уонна мин биир чеким эрэ тугу эрэ былааннаабыта буолуо, бу сылган тугу да туолбатаҕа буолуо диye. Ону кэлэр сылга именно хүлбүн биир сылга барытын реализуйдуургутугар баҕарабын. Уонна кытаанах доруобуйаны. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит Россия марафоҥҥа түөрт төгүллээх чемпионката, Саха сирин бастыҥ спортсменката аатын ылбыт Сардана Трофимова дьэ оҕо сааһын харыйатын хайдахтаах курдук үчүгэйдик аҕынна, ону билигин биһиги көрдүбүт. Ата бырастыгынан баһаалыста иллэрээ күн буолбута биһиги ханаалбытыгар дьэ бу гранд-финал. Сэ биһиэхэ манна илдьиттэрбит эмиэ кэлэ тураллар Властелин колец, Хоббиты бары сериятын көрөбүн с утра до вечера оһуобай диэбиттэр. Мин Аркадий киинэлэрин олус диэн сөбүлээн көрөбүн, биһиги сахабыт биир үчүгэй артыыһа дии саныыбын диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Манна бэлиэтээн көрдөхпүнэ үгүс дьон девчатаны сөбүлүүр эбит сэп. Үтүө сарсыарданан мин Саҥа дьылга сөбүлээн көрөр киинэм Девчата. Киһи сынньанар киинэтэ бэйэбин дьон бары ол киинэ героинятыгар майгыннаталлар диэн манна санаатын үллэстэн ыыппыт. Аха, биир аҕарда кэлбит сиэн бырааппытын чаҕылы төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы, доруобуйаны уонна доруобуйаны бары кэрэни диэн Хаҥалас тумулуттан бары аймахтара истиҥник эҕэрдэлииллэр. Онтон бүгүн түгэни туһанаммын мин эмиэ бииргэ төрөөбүт убайбын истиҥник төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиэхпин баҕарар эбиппин. Эҕэрдэлээ. Кытаанах доруобуйаны, дьоллоох буол, дьиэ кэргэҥҥэр тапталы уонна бары кэрэни баҕарабын. Дьэ ити курдук ото спорт эйгэтигэр эмиэ быйыл олус элбэх ситиһиилэннибит. Василий Егоров дьэ бу боксаҕа кейстерин төрдүс төгүлүн кыайда. Һэ, онон оттон Василий Егоров эмиэ дьэ оҕо сыллааҕы оҕо сылдьан бу харыйатын эмиэ олус истинник саныыр, ону көрүөххэ. Оттон Саҥа дьыл диэн уосан бырааһынньык буолла, улахан бырааһынньык. Холобур, бары семьянын мустаҕын, үөрэҕин көтөҕүн, оннуттан уруккуну тиккитигинчэ холобур бу бибиэл көсөрбүгэр биһи дьиэ кэргэммитин кытта Мэйэ Хаҥалас харатыгар көрсүөхтээхпит. Оннуттан бары көрсөммүт оттон биһи иккитинчэ хүрбэ сыл хайдах ааспытын уосан ааспыт сыл хайдах ааһан эрэрин уосан кэпсэтэҕин уоннаттан кэлэр сылга маннык ыйыахтаахпын маннык буолуохтаах ин диэн элбэҕи ховур баҕарабын уонна 12 чааска туохпар желаниебын этэн бараммын маннык суоктаах суолу кытта иһэр маннык бэйэм туохпун традициялаахпын уруккаттан онтон туох баар баҕа санаабын сыалбын сорукпун барытын былаанна уһуруйабын уонна улаҕана тугу кытта суолу кытта иһэн кэһэбин уматан бараммын самай өйдөөн хаалбыт саҥа дьылым былаҕана 2000 бу диэн олох барытын өйдүүбүн эп но кыра дьаммын маннык туох диэн осон өйдөбүл үчүгэй баай сылаас өйдөбүл буллаҕына туох диэн бар саҥа дьыл иннинэ буллаҕына биһи хайыыр этибит оскуолаҕа бары саҥа дьыллыы этибит онтон обычно кыра оҕолору кыра класстары буллаа дьиэтигэр ыыталааччылар улахан класстар хаалаллар онно кэлэн бараммын онно уже подарок береллер саҥа дьыллааҕы онно кэлэн бараммын ынырыктык от души ол шоколад сиирбиин оннуттан 12 кэнтэн буллаҕына бары дьоммут утуйаллар, онтон ол кэнтэн мин үчүгэй передача көрөбүн, там консерв көрөбүн, онно шоколад сиси аһыы, мандарин сиисиибин. Именно оннук өйдөөн хаалбыппын. Самай өйдөөн хаалбыт. Оттон мин бу маннык диэн олох өйдөөн хаалбыт бэлэҕим да хаҥа дьылга. Биһиттэн маннык бэлэхтээччибит улахан ол тугара телефон дуу, планшет дуу, ноутбук дуу мин хаҥа дьылга хаан ылбатам. Просто мин эти хаҥа дьылы именно тугун эрэ маннык өйдүүбүн уонна хайыбын туох диэн товарсын кытта өр баа кэтэһэҕин шуба да оскуола хаҥа дьыллыгын иин именно ол ону өйдөөн хаалбыппыт ата тымныы оҕонньор бастакы бэлэҕэ диэн кэмпиэт акалаат ону өйдөөн бараммын ону өйдүүбүн ырык үчүгэйдик уонна дьиэбэр кэлэн бараммын дьоннорум бэйэн сакалааккын бэйэн сиэ төһө бар диэмин ону киэһэ киэһэни бу сакалаат киэн тахыбытым ол ону үчүгэй баадык өйдүүбүн Оҕо сылдьан мин начальнайга сылдьаммын миигин хас сыл ахсын миигин саҥа дьыл оҥорооччулар. Мин бэйэм булаҕына уҥуохпунан кыра, кыратык бааһынайдыҥы, хырдык буоламмын миигин хас сыл аайы саҥа дьыл оҥорооччулар. Онтон уже улаатан истэхпин аайы онтон атыны атын киһини атын оҕону булбуттара. Ол иһин ити маскарад улахан буолааччым оҕо эрдэ миигин ол саҥа дьыл буолар диэн уже күһүн күһүн этэллэр. Онтон мин уже саҥа дьылга бэлэмнэн барааччым. Кэлэр сылгаттан баҕа санаам бу 2000 сирбэ олус ыараханнык ааһан эрэр. Ол иһинтэн баҕарыам этэ сахам дьонугар 2000 сирбэ биир сыл кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри куруутун үөрэ-көтө сылдьаргытыгар, чөл олоҕу тутуһаргытыгар, уоннаттан спордунан дьарыктанаргытыгар. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан! Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Впервые в Якутске стильные роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дуэт Фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Торговые ряды Кружала, улица Амосова, дом 1. Ахсынньы 30 күнүгэр НВК Саха аһаҕас эпииригэр. Дьол түһүлгэтэ республикатааҕы бырайыак супер бириистэрэ оонньоллор. Уон Тойота массыына. Дьокуускайга 15 сир учаастага, онтон да атын сыаналаах бириистэр. Оонньотууга кыттар Матамир маҕаһыын сертификаттара Дьокуускайга, улуустарга атыланаллар. Саҥа дьылга дьол түһүлгэтэ эн дьиэҕэр! Дарение и получение подарков официальными лицами ставит под угрозу объективность принимаемых решений. Государственный муниципальный служащий не должен получать подарки. Подарки и деньги в том числе могут расцениваться как взятка, что создает условия для возникновения конфликта интересов. В салонах «Торнадо» с 19 декабря по 13 января праздничные скидки до 70%. Розыгрыш 100 тысяч рублей. «Торнадо». Алыптаах Саҥа дьыл үүнэр киэһэтигэр хас биирдии киһи кэрэни, дьиктини кэтэһэр. Тэтим маҕаһыын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран, барытыгар биэһун бырыһыаҥҥа дылы чэпчэтиини биллэрэр. Тэтим, сахалыы тыыннаах бэлэҕин. Сахабыт сайдам дьонун уруу ювелирнай хампаанньа Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, дьол-соргу кынаттанан, чугас, таптыыр дьоҥҥутугар уруу сиэдэрэй оҥоһуктарын бэлэх уунуҥ. Уруугут тэнийдин. Өссө төгүл үтүө сарынан күндү доҕоттор, Аҥа дьыл буолара үс эрэ күн хаалла. Туох баар былааҥҥытын бу сылга ситиһин диэн баҕа санаабытын этэбит. Бүгүн бүтэһик бэнидиэлинньик сарсыарда 9 чаас буолла. Күндү көрөөччүлэрбит 9 чааска билигин үгүс дьон үлэлэригэр үөрэхтэригэр барбыт буолуохтаахтар. Биһини көрө олороҕут туһуруйуҥ күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Онуттан өссө биирдэ санатыахпыт этэ. Онто сорох оҕолор үөрэнэн бүппүттэрэ буолуо даҕаны буоллар отутус чыһылаҕар үөрэниэхтээхтэр этэ дии. Онон бүгүн бастакы кылаастан бэһис кылааска диэри актированнай күн оҕолор оскуолаларыгар барбаттар. Онтон биһиэхэ WhatsApp-ка хуруйун 8 94 279 сүрбэ 2 62 нүөмэргэ ханнык кинилэри көрөргүтүн сөбүлүүгүтүй диэн уонна түгэнэн туһанан киинэ эйгэтигэр үлэлиир дьоно эһигини бука барытын истинник эҕэрдэлиибит. Онуттан өссө биирдэ эһиэхэ этиэхпит этэ, киинэ эйгэтигэр дьэ бу ааһан эрэр сыл эмиэ үтүө биһиэхэ то ситиһиилэри бэлэхтээбитэ. Салгыы халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чаас туругунан 36 4 7 кыраадыс тымныы, күнүһүн 37 33 кыраадыс тымныы. Илин эҥэр 37 49, күнүһүн 32 42 кыраадыс тымныы. Соҕуруу улуустарга 37 38, күнүһүн 33 35 кыраадыс тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга хүрбэ 7 32, күнүһүн 19 хүрбэ 7 кыраадыс тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 36 41, күнүһүн 17 37 кыраадыс тымныы. Арҕаа улуустарга 31 36, күнүһүн хүрбэ 6 35 кыраадыс тымныы. Халыман Нигер улуустарга 32, 4 8, күнүһүн хүрбэ 8, 39 градус тымныы. Дьааҥыга 13, 30, күнүһүн 16, хүрбэ 6 градус тымныы. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 15, 18, күнүһүн 16, сүрбэ 3 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чаас туругунан 4,5 градус тымныы этэ, салгын баттаһына 762 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан сөкүүндэҕэ 1-3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн Дьокуускай куоракка 36-38 градус тымныы. Дьити курдук халлааммыт өссө даҕаны тымныы, онон оттон халыннык таҥнаһыдьыҥ диэн эһиэхэ сүбэлиибит. Билигин дьон сэргэ бэлэхтэргэ буоллун, үлэлэригэр буоллун бартык салынан сылдьар буолуохтаахтар. Онно эһиги буллаҕына этэргэ дылы дистанцияны тутуһун уонна мааска кэтэргитин умнуман диэн эһиэхэ санатыахпытын баҕарабыт. Сөп, онон билигин эһиэхэ анаан өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Саха сирэ урутаан сайдар территория резиденнэрэ үүнэр сылга тыһыынчаттан тахса саҥа үлэ миэстэтин таһаарары, итиэннэ тоҕус аҥар миллиард кэриҥэ инвестицияны оҥорору былаанныыллар. Билиҥҥи туругунан сүрбэ түөрт сөбүлэҥи түһэристилэр, күн бүгүн бырайыактар инвестициялара 12 аҥар миллиард кэриҥэ. Вице-премьер Кирилл Бычков кэтээн көрөр совет мунньаҕар иһитиннэрбитинэн, Саха сирин икки урутаан сайдар территориятыгар 39 резидент үлэлиир. Кэлэр биэс сыл иһигэр Саха сирин 17 оройуонугар энергияны саҥардар кыамталаах генератордаах дизельнай уот станцияларын тутары былаанныыллар. Бу туһунан олох-дьаһах, коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министиэристибэтин мунньаҕар ырытыстылар. Күн бүгүн дизельнай генерацияттан Саха сирин 60 бырыһыана уоту туһанан олорор. Манна суол-иис мөлтөҕө, электрическэй энергия бэйэҕэ турар сыаната үрдүгэ сабыдыаллыыр диэн мунньахха эттилэр. Дьокуускай куорат Прометей оройуонугар саҥа уһуйаан аанын арыйда. Прометейчик диэн ааттаах саҥа детсад дьиэтэ быйылгы үөрэх дьылыгар бэлэм буолбута эрээри, сорох докумуона ситэтэ суох буолан арыллыбакка турбута. Уһуйаан үөрүүлээх, кэтэһиилээх арыллыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылла. Бэлиэтээн эттэххэ, саҥа тутуу Демография национальнай бырайыак чэрчитинэн үлэҕэ киирдэ. Оттон бу нэдиэлэҕэ уһуйаан лицензиятын ылыа уонна саҥа 2021 сылтан балтарааларыттан үстэригэр диэри саастаах кырачааннарга аанын арыйыа. Оттон уопсайа уҥа тыһыынчаттан тахха миэстэҕэ наадыйабыт Дьокуускай куоракка. Никанан уочаракка турар киһи элбэх, бары кэтэһэллэр уонна оттон бу балтараа ыла группалар буолан Дьокуускай куорат бу Прометей олохтоохтору кэтэспиттэрэ ыраатта. Хаха иһигэр уһуйааннар баар буолбуттар 300 сылыгар Дьокуускай куоракка Оҕолоро үчүгэй подарок туттулар. Бу 119 миэстэлээх оҕо уһуйаана балтарааһыттан үрдүк саастаах оҕолорго 119 миэстэлээх уһуйаан аһылынна. Үөрүүлээх түгэҥҥэ Никынан бу улахан эҕэрдэ уонна махтал биһиги республикабыт халалтытыгар, уонна куорат республика уонна куорат халалтатыгар. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар чугаһаабыттарынан республика баһаары утары үлэлиир сулууспата бар дьону сэрэхтээх буоларга ыҥырар. Харыйаны симииргэ гирлянда, сетевой фильтр, удлинитель туругун сыныйан бэрэбиэркэлиир булгуччулаах. Саха сиригэр сыл саҕаланыаҕыттан 2595 баһаар буолбута биллэр. Биэдэмистибэ иһитиннэрэринэн 62 киһи тыына быстыбыт, 54 киһи араас эчэйиини ылбыт. Уопсай хоромньу кээмэйэ 96 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэспит. Дьон эчэйиилээх баһаардар улахан аҥардара олорор дьиэлэргэ тахсар. Онон сэрэхтээх буолуу барыбыт эппиэтинэһэ. Пандемия бириэмэтигэр үлэбит уларыйда аҕай. Карауллар үчүгдүк бэйэбитин көрсүбэппит. Бастаан булланы биһиги барытын бэлэмниибит, суйабыт, тарыыбыт. Онтон атын карауллар кэлэллэр, атын хоско олороллор. Онно уллана оннук туттарсабыт. Онтон уонна хаста дааны хлорунан сууйабыт, температуратын хаста дааны изменяйдыыбыт. Күнүгэ үлэ ыараата аха. Биһи холобура заданияҕа такааччыбыт маннык масланна. Оннук бутин барыта хабылдан хаалла диye курдук буолла. Саха сирин олохтоохторо бастыҥ спортсменнары таллылар. Гранд-финал 2000 сүрбэ норуот куоластааһына түмүктэннэ. Ол курдук олимпийскай көрүҥнэргэ кыайыылааҕынан Россия марафоҥҥа түөрт төгүллээх чемпионката Сардана Трофимова буолла. Кинини сэргэ бу номинацияҕа Айаал Лазарев уонна Василий Егоров киирсибиттэрэ. Барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан тохпаар номинаннары кыайыылаахтары барыгытын эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар доруобуйаны уонна миэхэ куоластаабыт дьоннорго улахан махтал. Саҥа дьылынан! Санатан эттэххэ, онлайн куоластааһын спортякутия.ру сайт нөҥүө ыытыллыбыта. Олимпиадаҕа киирбэтэх спорт көрүҥнэригэр бастыҥ ааты Европа уонна Россия дуобакка хас да төгүллээх чемпионката Матрена Ноговицына ылла. Национальнай көрүҥнэргэ мас-рестлиҥҥа дойду спордун маастара, Россия чемпионатын уонна Аан дойдутааҕы кубок призердара Екатерина Белолюбская элбэх куолаһылан бастыҥынан ааттанна. Оттон адаптивнай көрүҥнэргэ сайыҥҥы паралимпийскай оонньуулар үрүҥ көмүс призердара, аан дойду уонна Европа чемпионката Анастасия Диодорова куоластааһын түмүгүнэн кыайыыны ситистэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сөп, биир иллээхтэрбитигэр махтанабыт. Уонна өссө элбэх сонун иһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Оннук. Сөп биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр, кэлэн иһэринэн эҕэрдэ табаарыс Дьулуска уонна Геяҕа Көтөрдөөхтөн Айсен уолтан. Онто Көтөрдөөх диэн Үөһээ Бүлүүгэ баар, онон Үөһээ Бүлүү Көтөрдөөхтөрүгэр эһиэхэ эмиэ истиҥ эҕэрдэ. Манна куоскаларын Мэник куоскачаантан куоттубут бары үөһээ ытынныбыт диэн бу харыйаларын дьон үөһэ таһаарбыттар эбит. Били куоска мэһэйдиир эбит. Били оҕо буолан оонньоһор булаа дии, ону харыйаларын түһэрэ диэннэр үөһээ таһааран уурталаабыттар. Оттон элбэх харыйа охтуу буолуохтаах куоскаттан сылтаан этэргэ дылы охтор да түгэннэрэ бааллар, уонна оонньуурдара сиһилии даҕаны турбаттар диэххэ наада буолар. Үтүө сырданан баһаалыста дьиппин тиэрдин Үөһээ Бүлүү Көтөрдөөҕөр олорор эһээбэр Куолаҕа убайбар кийииппэр Саҥа дьыл Саҥа дьыл чугаһаапынан эҕэрдэ Илбэҥэттэн аймахтаргыт суруйаллар. Сөп, ото дьэ хас биирдии киһи үүнэр нэдиэлэттэн элбэҕи кэтэһэр. Баҕа санаа туолуутун, үтүө хонону күүтэр кэтэһэр. Оттон сулустарбыт биһиэхэ тугу кэпсииллэр эбитэ буоллар, ол эрэн иннитигэр эн манна иһитиннэриилээх этиҥ диэн. Аха, сулустар бүгүн туох дииллэр эбитий? Бүгүн былаана үлэ барыта, ону тэҥэ дуогабардаһар уонна контракт баттаһарга олус диэн табыгастаах күн эбит. Бу бары бэлиэлэргэ. Бары бэлиэлэргэ. Һэ, онтон буллаҕына уонна тап Таптал бизнес өттүгэр эмиэ олус диэн таһаарыылаах күн. Онон этэргэ дылы ситиһии эһиэхэ баар. Онтон Таптал уонна бизнес тэҥҥэ турбут эбит манна. Наһаа үчүгэй. Уонна бэлиэлэринэн туох диэн сүбэлииллэрин салгыы көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Бэйэҥсэх майгыҥ дьону кытта сыһыаны уустугурдуон сөп. Тугу гыныахтааххын кумаахыга суруйан былаанныы үөрэн. Оҕус, инникитэ суох дии санаабыт дьыалаҕыттан аккаастаныма, барыстаах этии киириэҕэ түгэни мүччү тутума. Игирэлэр, дьоҕургуҥ, талааҥҥын көрдөрөргө табыгастаах кэм, хорсуннук хайа баҕарар дьыаланы ылсан ис. Рак бэлиэлээхтэр, сыалгын-соруккун ситиһэргэ үчүгэй күн, онтон сиэттэрэн өссө саҥа санаа киириэҕэ, бүтэн биэрбэт кыра үлэ кэтэһэр. Хахай, олус улахан дьыаланы саҕалаама, атын киһи үлэтин үлэлээн биэримэ, үчүгэйдик сынньанарыҥ ордук буолуоҕа. Кыыс, бу күн эйиэхэ элбэх үлэ сүктэриллиэ, барытын кыайыаҥ, соһуччу туох эрэ тэрээһиҥҥэ ыҥырыы тутуоххун сөп. Ыйааһын, саҥа саҕалааһыҥҥа үчүгэй кэм, барытыгар ортотун тутан сырыт, доруобуйаҕын көрүн. Скорпион, бу күн тургутууну ааһыаҥ, бэйэ бодоҕун тардынан, хомуллан сырыт, көрсүһүүнү ыраах айаны атын күҥҥэ көһөр. Охчут, үчүгэйи эрэ ыралан, саҥаҕа, сонуҥҥа интириэһин өссө күүһүрүөҕэ, хайа баҕарар кыһалҕаны судургутук быһаарыаҥ. Чубуку, холкутук сырыт, кумаахы үлэтигэр баттатыаххын сөп, араас быдархайдарга болҕомтолоох буол. Күрүлгэн, хорсун, тулуурдаах буол, саҥа дьыланы ылсартан куттаныма, искэр киллэрбэ дьону кытта алтыһа сатаама. Балыктар, күн устата барыта хатанан иһиэ, ыра санааҥ туолар чинчилээх, бэйэҕэр итэҕэй. Дьэ, сулустар ити курдук сүрдээх үчүгдүк сүбэлээтилэр. Бу күҥҥүт ситиһиилээх буолуҥ, кыайыы хоту аргыстаах сылдьын диэн эһиэхэ биһиги баҕа санаабытын этэбит. Уонна салгыы эһиги ыытар WhatsApp илдьиттэргитигэр көрөр буоллахха, барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Чуолаан аймахтарбын Таатта улууһугар сотору тиийиэҕим кэтэһин диэн суруйар. Дьэ, аха. Салгыы уонна өссө туох баарый? Ону то манна олус элбэх илдьиттэр бааллар, хассардаттан көрөн бөҕө буоллаҕа дии диэн манна ыыталлар. Үтүө күнүнэн кэлэн иһэр бырааһынньыгынан Чурапчы Чыаппаратыгар олорор ааттаах булчут түөрт уол аҕата элбэх сиэн эһээтэ Новгородов Уйбааны 65 сааскынан эҕэрдэлиибит диэн этэллэр. Аха. Ото маннык диэн ырыаны билэҕин да, Дьулусан? Хаадьаҕай оҕус, сайгыччы соҕус, айанан иһий, Ааласпар тиэрди. Хо! Кэлэн иһэр оҕус сылыгар анаан бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут орто оскуолатын оҕолоро Саадьаҕай Соломон диэн баар-суох төһүү үлэһит оҕустарын туһунан оҥорбут тэттик сюжеттарын көрүөххэ. Суккуллар кумахтаах Соло үрэх биир кэрэ биэригэр уһаан-тэнийэн олорор үлэһит үтүө дьоннордоох Хорообут бөһүөлэгэр хааччахтаммат эппиэтинэстээх Хорообут хаһаайыстыбатын күннээҕи түбүгү толуйар, эрбэххэ баттанар биир тутаах үлэһитэ кытархай кугас дьүһүннээх Соломон оҕуспут. 2013 сыллаахха сэтинньи 13 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Айбыт аҕата Харт, Иэхси диэтэ Иушка, омугунан Сэмэнтэл. Суругунан-бичигинэн, докумуонунан билиһиннэрдэххэ, пааспарын нөмөрө 13 11 55 00 8, тимир чиптаах, 10 195 сантиметр, сиртэн үрдүгэ 154 сантиметр, туората 90 сантиметр, түһүн килэтэ 46 сантиметр, үккүр ыйаана 815 килограмм. Ити курдук эһиги иннигитигэр Саҥа дьылбыт хаһаайына Соломон Сэмэнтэл. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан, кэлэр сылга доруобай буолуҥ, үлэҕэ-үөрэххэ ситиһиилэри, олох-дьаһах тубустуҥ! Саҥа дьылынан! Кэлэр сыл оттон оҕус сыла оҕуһу оттон эһиги билэргит курдук кини тулуурдаах буолар дьиэ кэргэҥҥэ кытаанах дьиэ кэргэҥҥэ чугас уонна өһөс тугу маннык олоҕугар токкуйдаабытын былааннаабытын олох тиһэҕэр дылы тириэрдэр эбит оннук онотон ити этэллэр дьи кыһыл таҥаһы кэтимэҥ оҕус сөбүлээбэт кини буоллаҕын өҥү үчүгдүк баһаарбат диэн этилэр харыйаҕа эмиэ ууруман диэбиттэрэ дии ону өҥү үчүгдүк баһаарбат диэн астрологтар феншуйдар ити хуриялларынан этэллэр Ол иһин онно киһи улахан болҕомтону ууруо уһуктаах эбит. Аны оҕус сылыгар төрөөбүт биллэр дьоннор этэбин да дьулус. Дьэ, ол курдук Россиябыт примадонната Алла Пугачева. Билигин Инстаграм эйгэтигэр тэҥҥэ биллэр ыллыыр Ольга Бузова. Аны футболист бар дии Роналдо. Кини биһиги араадьыйабыт директора Николай Бестинов. Айгылаан. Чэ ити курдук оттон оҕус сылыгар төрөөбүттэр элбэхтэр эбит сеп. Салгыы баран иһэбит. Билигин биһиги дьэ баран иһэрэй буоллахпытына бүгүн саха биллиилээх график художнига, Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун преподавателэ Мария Афанасьевна Рахлеева 75 үбүлүөйдээх сааһа. Мария Афанасьевна Томпо улууһун Кириэс Халдьаайытыгар күн сирин көрбүтэ. Оҕо сааһа аҕата эрдэ өлөн, ийэтэ ыалытыйан эриирдээх этэ. Учуутала Евстолия Николаевна Прокопенко сүбэтинэн Дьокуускайдааҕы художественнай училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Афанасий Мунхаловка үөрэммитэ. Салгыы Москватааҕы Суриков аатынан художественнай институтка үөрэнэр дьолломмута. Манна график профессор Евгений Кибрик мастерскайыгар үөрэнэн, учууталыгар олох уонна искусство улуу уруоктарын ылбытын дьоһуннаан бэлиэтиир. Биллиилээх график художниктыын Виталий Петров Камчатскайдыын олохторун холбоон Москваҕа, Красноярскайга олорон айар үлэнэн утумнаахтык дьарыктаммыттара. Икки кыыс оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэрэ. Кыргыттара талааннаах төрөппүттэрин батан бэйэлэрэ туспа суоллаах-иистээх айар дьон буолаллар. Вера художник, Полина дизайнер. Мария Болгарияҕа, Германияҕа, Чехословакияҕа, Австрияҕа тиийэ үлэлэрэ быыстапкаламмыттара. Мария Афанасьевна Россия художественнай академиятын бочуоттаах академига үбүлүөйдээх күнэн истиҥ эҕэрдэ этэбит. Художник учуутал быһыытынан үөрэнээччилэригэр өссө да дириҥ билиини айар кыаҕы биэрэригэр. Чэһитигирдик күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар хас биирдигитигэр биһиги махтанабыт. Отон дьон-сэргэ номнуо харыйаларын туруорбут буолуохтаахтар дии Дьулус. Туруорбут буолуохтаахтар хорох дьоннор былаана ахсынньы 31 күнүгэр биирдэ туруораллар. Ол эн да. Мин даҕаны, атын даҕаны мин билэр дьонум бааллар. Мин ханыахпар хаддара быйыл ити дьон кэпсииринэн иһиттэххэ, онон тэҥ интернет ситимигэр көрдөхпүнэ даҕаны хадара дьон быйыл эрдэлээбит туу диэн мин көрдүмэ. Харыйаларын олох эрдэттэн симээн барбыттара, киэргэтэн барбыттара. Уонна хадара наһаа дьэрэкээн харыйалары маннык киэргэтэр бу эмиэ бэйэтэ туспа искусство буоллаа дии. Ота Карина Семенова дьэ бу кэлэр сюжетыгар тугу бэлэмнээбитий, харыйалар тустарынан ону көрүөххэ. Билигин кэм-кэрдиис бириэмэ уларыйан, сорох дьон Саҥа дьыллааҕы харыйа оннугар бэйэтэ толкуйдаан, оҥорон туруорбут харыйата үксээтэ. Харыйаны истиэнэҕэ оҥоруу саамай тарҕаммыт ньыма буолар. Ол курдук, уһун гирлянданы эбэтэр икки гирлянданы көмөтүнэн харыйалыы тутан баран маннык лаглатан кэбиһиэххэ сөп. Эбиһээт маҕаһыынтан атыыласпакка, тыаттан талахтары, мутуктары ылан, долбуурдуҥу быһыылаан оонньуурдары маннык ыйыахха, сувенирдары кэккэлэтиэххэ сөп. Дьиэҕитигэр куоскалаах буоллаххытына эбэтэр оҕо харыйаны сүгүн туруорбат буоллаҕына харыйа ньуурдарын сапка иилэн баран үөһээттэн маннык түһэрэр үчүгэйдик көстөр. Бу көрөр сиэдэрэй харыйабыт баары-суоҕу урукку истиримээҥкэттэн оҥоһуллан киэргэйэн турар тула өттүн гирлянданан симээн баран оонньуурдарбытын маннык үөһээттэн түһэрэбит. Мас соҕотуопкаларынан, тобохторунан эмиэ бэртээхэй киһи хараҕа быраҕаллар астык харыйаны оҥоруохха сөп уонна өй баайы төһө тиийэринэн симиэххитин эрэ кэрэх. Тэрилтэҕэ үлэлиир буоллаххытына, биир эмит саалаҕа маннык харыйаны туруоруҥ. Бу курдук шаардары үрэн үчүгэйдик иҥиннэрэн кытыытыгар эһээ дьылга аадырыстаммыт кэмбиэрдэри кыбытыҥ. Долбуур муҥунан кинигэлээх буоллаххытына, кинигэттэн турар харыйа болҕомтону тардыан тардыаҕа. Көрөгүт курдук хайдах баҕарар халыҥнаах кинигэлэртэн бэртээхэй харыйа лаглайан тахсар. Дьиэҕэ уус киһи баар буоллаҕына, маһы маннык төгүрүччү быстаран истиэнэҕэ бу курдук харыйа композициятын оҥоруохха сөп. Биитэр холустаҕа оҥорон баран бэлэх да быһыытынан биэрдэххитинэ, дьоҥҥутун үөрдүөххүт. Сорох хаһаайкалар сылын аайы Саҥа дьыллааҕы остуолларыгар туох эрэ саҥаны киллэрдэрбин диэн түбүгүрэр буолуохтаахтар. Бу сырыыга фрукталартан, клубникалартан, араас минньигэстэн турар харыйа оҕотун оҥоруоххутун сөп. Дьэ ити курдук онтон олох аҕыйах мүнүүтэннэн саха сатаабата суох диэн кэрчик биһиги эһиэхэ анаан тахсыаҕа быһа эпииргэ. Ону Софья ханна Наумова тиийбитэй? ханна тиийбитин билигин биһиги билсиэхпит. Уонна тугу Соняҕа кэпсиирий? биһиги эрийэн тиийэбит. Дьара Соня үтүө сарсыарда кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Гея Дьулус, үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр. Бу сарда мин Соломоновтар дьиэ кэргиттэригэр кэлэн турабын. Бүгүн дьиэ хаһаайката биһиэхэ тугу оҥорон көрдөрүөххүнүй Марианна? Эко-гирлянда. Эко-гирлянда оҥорон көрдөрүөхпүт. Аҕыйах мүнүүтэнэн быһа эфиргэ тахсыахпыт. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Вот наһаа дьэбэт интириэһинэй эбитти. Гирлянда эко. өссө эко. Дьэ тугу көрдөрөллөр эбитэ буолла, ону олох биһигиттэн ханна да тэйимэҥ, салгыы бииргэ буолаарыҥ. Эко гирляндр отто биһи даҕаны үтүктэн оҥорон көрүө этибит буо. Саха сатаабатаҕа суох. Ото бу саха сатаабатаҕа суох сыһыарыыбытыгар биһиги күрэх биллэрбиппит. Ол туһунан болҕойуҥ. Саҥа күн биэрии саха сатаабата суох сыһыарыыта Саҥа дьыл мин алаһабар диэн күрэх биллэрэр. Өскөтүнэн саргылаах Саҥа дьылы көрсө уһанар, иистэнэр, кырааскалыыр, дьиэ ис-тас эркинин тупсарар буоллаххына, кытын диэн ыҥырабыт. Хайдах киэргэппиккитин кэпсээҥ. Кистэлэҥҥитин сэгэтиҥ, үтүө үгэскитин үйэтитиҥ. Оҥорбут, киэргэппит кэрэ көстүүнү видеоҕа устаныытыҥ уһуна үс мүнүүтэттэн элбэх буолуо суохтаах. Бастыҥ оҥоһугу, киэргэтиини биэриигэ таһаарыахпыт. Күрэх условиятын буоллара көстөр Инстаграм сирэйгэ сиһилии билсиҥ. Үлэлэргитин Саха сатаабата суох диэн хэштегынан бэлиэтээҥ. Үтүө мааны алаһаҕытыгар Саҥа дьыл аптаах күнэ! Сырдык тапталы уйалаатын! Саамай бастыҥнары сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Сотору кэминэн дьэ бу күрэх түмүктэрэ хайаан да тахсар буолуохтаахтар, онон долгуйа күүтэбит. Биһиги Сахабыт сирин олохтоохтор бары даҕаны наһаа талааннаахтар, бииртэн биир билигин дьиэлэрин киэргэтэллэрэ кытта. Урут биһиги дьиэбит иһигэр эрэ харыйа туруорар эбит буоллахпытына, билигин дьон таһырдьа дьиэлэрин таһын кытта киэргэтэр буолбуттар Оннук хаарынан буоллун, муус оҥоһук буоллун, арааһынан барытынан. Холобура, миискэҕэ били ууну кутан баран акварелинэн хайыыллар, онно били иһигэр чүмэчигин уураллар диye. Оны мин оҕо эрдэхпиттэн Один дома диэн остуоруйаны көрөммүн наһаа кинилэр курдук харыйаланыахпын наһаа баҕарар этим. Оны билитиннэ дьиэлэрин таһан барытын наһаа үчүгэйдик гирляндаларынан киэргэтэллэр батта диэн. Билигин оннук эмиэ гыналлар эбитэ. Гыналлар. Айылаһын каатырар курдук күндү. Сэ бото биһиги халгыы баран иһэбит. Хаҥа дьыл үүнэрэ баара суоҕа үс эрэ хонук хаалла маныаха биһиги дьэм саҥа сылбыт үүнэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр онуоха Пандемия кэмигэр үгэс быһыытынан Тымныы Моруос оҕонньор Хаарчаанатынаан оҕолорго дьиэлэригэр эҕэрдэлии кэлиэхтэрэ дуо? Ыарыы баарынан вирус тарҕамматын туһугар инфекционист быраастар ыалдьыттары дьиэҕэ ыҥырбатах ордук диэн сүбэлииллэр. Ол туһунан РИА Новости сайтыгар суруллар. Эмчиттэр вирус таҥаска олорсон кэлиэн сөптөөҕүн учуоттуур этэллэр. Онуоха быйылгы Саҥа дьыллааҕы өҥөҕө видео эҕэрдэлэр, телефонунан видеовызов итиэннэ таһырдьаннан түннүк нөҥүө эҕэрдэлэр хото туһаныллар буолбуттар. Маны даҕатан эттэххэ, Россия үгүс регионнарыгар Саҥа дьыл бырааһынньыгар тустаах хааччахтар киирдилэр. Россия киин куоратыгар Москваҕа маассабай күүлэйдээһин улахан тэрээһиннэрэ тохсунньу 15 күнүгэр диэри тохтотуллан тураллар. Дойду доруобуйа харыстабылын министрэ социальнай контрактары ыалдьыттааһыны аҕыйатыыга туһаайар. Онон доруобуйабыт туруга олохпут инникитэ хас биирдиибитигэр тутулуктааҕын биһиги бары өйдүөх тустаахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ ити курдук бары төһө даҕаны саҥа дьыл кэлэн иһэр диэбиппит иһин маҕаһыыннарга эн киһи көрөр хадыр ыксалга бары мааскаларын кэтэ сылдьаллар һэп кынан баран буоллаҕына маннык дистанция диэн тутуспаттар эбит диэн хадыр бэлиэтии көрбүтүм сөп Аха, итиэннэ оттон холобура дэриэбинэлэргэ, клубтарга даҕаны онлайн формакка көспүттэр, холобура хаҥа жыл буолбат. Итиэннэ оттон онлайн манна это улуус дьаһалта бэйэтэ быһаарар буллаҕа. Мороз оҕонньор игин дьиэҕитигэр ыҥырмаҥ диэн сүбэлииллэр эбит уонна ти улууска хаҥа дьыллааҕы туохха оҕолоргутун эбээлэригэр эһээлэригэр ыыта сатаамаҥ диэн эмиэ дьаһал баар барыта бэрэбиэркэлэнэр Сеп салгыы Хаарчаана Куо 2020 дьэ түмүгэ номнуо тахсыбыт буолуохтаах ааспыкка биһиги кэпсэппиппит дьэ бу күрэх буолан эрэр диэн дьэ ол туһунан биһиги сиһилии кэпсэтээри Бриллиантовые нотки фестивальный комитет толорооччу дириэктэрэ Ольга Дмитриевна Андреева кэлэн олорор. Отон дьэ бу ылы түмүктүүр олус үчүгэй күрэх буолла. Баһаалыста кэпсээрэ. Бу биһиэхэ хүрбэ тохсунньу хүрбэ биэс күнүгэр Всероссийский фестиваль «Зима начинается с Якутии» чэрчитинэн сыл аайы ыытыллар Харчаана Куо күрэхпит түмүгэ билиннэ. Харчаана Куо организаторынан биһиги буолабыт, фестивальный комитет «Бриллиантовые нотки». Быйыл биһиэхэ туохха Харчаана Куобутугар хүрбэ үс кыыс кытынна. Ол кыргыттарбыт араас улуустартан бары кытыннылар. Хоту улуустартан саҕалаан, Аймеконтан саҕалаан, Тааттаттан, Намтан, Мирнэйтэн, Алдантан кытыннылар. Инньэ гынан наһаа үчүгэй таһымнаахтык ааста дии саныыбын. Ольга Дмитриевна тете биһиги дьуустун эттибит. Мен 2000 хүрбэ хылы түмүктүү диэн этэбин, кини 2000 хүрбэ биир диир. 2000 хүрбэтэ хэбэ боло да? 2000 сүрбэтэ хэп. Аха, 2000 хүрбэтэ хэп. Баһаалыста. Аха. Уната бу. күрэх туһунан өссө баһаалыста биһи көрө биһи эмиэ кэпсээн турардаахпыт бу манна ону өссө санатыаххара баһаалыста. Халандардар им бааллара төрүккү кыттыылаахтар кытта биһи манна көрдөбүппүтүн өйдүүр буолуохтаах. Быйыл быллааны биһиги бэһис сылбыт, юбилейный сылбыт, Харчанако. Онон ситимнээн биһиги быллааны быйыл халандаардары таһаардыбыт, былырыыҥҥы кыттааччыларбытын кытары. Ол халандаарбыт буоллаҕына хас биирдии халандаары бэйэтин нүөмэрдээх, онтукайбыт онньонон Хаарчаана Куо бэлэхтэри уунар диэн анааммыт юбилейбытыгар анааммыт 12 январьга розыгрыш 12 чаастан оҥоробут. Халандаардарбыт туох баар торговый центрдарга улуустарынан барытынан атыыланан тарҕана тураллар. Билигин биһи оттон кыайыылаах оҕолору скайпынан быһа эпииргэ таһаартыахпыт, онон баһаалыста бэлэмнэниэххэйиҥ. Ол курдук бастакы скайппыт Хаарчаана Ку 2020 күрэх биһиги кыайыылаахтыгын Виктория Васильеваны холбуубут уонна Сардана Семеновна Винокурова Хаарчаана Куо күрэх бастакы вице-мисс анал аат хаһаайына. Уонна Амалия Васильевна Корякина Хаарчаана Куо 2020 күрэх иккис вице-мисс анал хаһаайката биһиэхэ манна эпииргэ бааллар. Үтүө сарсыарда кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Ээ, наһаа үчүгэй дьэ. Дьэ, эһигини кыайыыгытынан истинник эҕэрдэлиибит уоннаттан оҕолортон эһигиттэн ыйытыахпытын баҕарабыт. Моруос оҕонньорго туоҕу туох баҕа санаатын суруйбуккутуй? Мин пока суруйа суруйа Аха, иликпин. Туох баҕа санаалааххыный онтон? Чану кэлин толкуйдуохпут. Сэ билигин буллаҕына Викторияттан ыйытыахпын баҕарабын дьэ. Күрэх хайдах аастай? Баһаалыста кэпсээ эрэ. Үчүгэй. Барыта үчүгэй. Миэхэ барыта наһаа ынырык сөбүлээтим бардым. Вообще махтал. Аха. Сый, аха. Сепото билигин биһиги Сардаананы көрдөрүөххэйиҥ. Сардаана Винокурова бу бастакы вице-мисс буолар. Мисс кыыс хайдах буолуохтааҕый Сардаана эн ханыаххар? Хайдах тутта хапта сылдьыахтааҕый Сардаана? Үөрэ сылдьыахтаахпын. Ээ, наһаа үчүгэй аха. Куруук үөрэ-көтө сылдьыахтаахпыт да? Аха. Аха, уоннаттан кырасыабай кыыс хайдах буолуохтааҕый, дьонугар көмөлөһүөхтээх да? Аха. Уонна Сардаана бу Сардаана уоннаттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу эһээн ырыатын ылыахын баҕараҕын дии баһаалыста истэбит. Төрөөбүт үөскээбит дойдубун, таптыыбын чымнайым эйигин. Арыгыгар күүгэннээх долгуннаах, Аммабын тэйдэрбин ахтабын. Оо, наһаа үчүгэй, браво! Сардаана наһаа үчүгэй ыллаата бу эһээтин ырыатын. Онуттан Амалиябытын көрдөрүөххэйиҥ. Бу кини Харчана күөкүрэххэ вторая вице-мисс аатын ылбыт. Амалияны көрдөрүөххэ. Амалия бэйэҥ тускунан кэпсээри биһи көрөөччүлэрбитигэр. Үтүө сарда. Хомустурбун сөбүлүүбүн. Алта сааспыттан ванна школа. Мен 11 хастаахпын. Онна Хаамай хомустуургун сөбүлүүгүн да? Аха, хомустур. Үөрэххэр хайдаххыный, Амалия? Үчүгэйбин, онтон отлично. Ээ, бу маладьыаһа, туйгуннук үөрэнэр эбит Амалия. Себата кыргыттары биһиги эҕэрдэлиибит, маладьыастар, кытаатыҥ өрүү бу курдук инники миэстэҕэ сылдьыҥ, үөрэххитигэр ситиһиини, төрөппүттэргит тылын истиҥ уонна баҕа санааларгыт куруук туола турдуннар. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Баһыыба! Наһаа үчүгэй. Ити Сардаана баһыыбалаата. Сөп, ити курдук отто биһиги кыргыттарбытын таһаардыбыт Виктория, Сардаана уонна Амалия. Дьэ чахчы даҕаны чобуо кыргыттар эбит. Хайдах туох критерийынан таллыгытый? Харчаана куобут биһиэхэ буллаҕына үс түһүмэхтээх буолла быйыл. Бастакы түһүмэхпит диэн бэйэлэрин билиһиннэрэллэр. иккис түһүмэхтэрэ буллаҕына Хаарчаана Ко обраһынан тахсаллар биһиэхас. Уонна үһүс түһүмэхтэрэ талааннарын көрдөрөллөр. Бу хүрбэ бииртэн хүрбэ түөрт күннэргэ ахсынньы күннэригэр биһиги дьүүллүүр сүбэ мустаммыт хүрбэ үс кыыстан алта финалисткалар саамай-саамай чаҕылхайдар чаҕылхайдары таллыбыт. Инньэ гынан буллаҕына биһиги хүрбэ бэһис тохсунньу хүрбэ бэһис күнүгэр бэйэбит студиябытыгар ити алта финалисткалары ыҥыраммыт туох оҥорбуппут бырааһынньык курдук награждениелаабыппыт. Ол онно буллаҕына мин хаамай махтаныам этэ төрөппүттэрбитигэр кинилэр буллаҕына бу тымныы тымныы диэбэккэлэр оҕолорун Тааттаттан, Намтан, Сунтаар Элгээйититтэн бу финалга биһиэхэ куоракка ыыппыттарыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу көстүүмнэрин көрө олоробут. Хайдахтаах курдук бу үчүгэйдик бу оҕолор оҕолорго бу көстүүмнэрин кимиэхэ тиктэрэллэр иһин быһылааҕай туох диэн төрөппүттэр кэпсииллэр? Хас биирдии хас сыл аайы бу Харчаана Куо биһиги бэйэбит оттон баҕа санаабыт диэн Харчаана Куо таҥаһа сылтан сыл аайы тупсан, сайдан иһиэхтээх дии саныыбыт. Онно буллаан ити биһиги бэйэбит санаабыт диэн саха көстүүтүн, саха кыракый кыысчаан кыһыҥҥы обраһын сайыннара сатыыбыт. Бу көстүүмнэрин кинилэр эбээлэрин кытта тиксэллэр, ийэлэрин кытта тигэллэр, обраһын токкуйдууллар эрдэттэн, эскииһин уруһуйдууллар оҕолор бэйэлэрэ. Инньэ гынан саха тымныы кыракый кыысчаан обраһын кыһын аайы биһиги бу Зима начинается с Якутии фестивальга көрдөрөммүт, бырааһынньык курдук зрителлэргэ көрдөрөбүт. Олус үчүгэй. Онтон дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх баалларый? Быйылгы дьүүллүүр сүбэҕэ биһиэхэ оттон үлэлээтилэр народный артыыс Афанасий Афанасьев уонна бары билэрбит курдук мисс народная, мисс мисс Народная мисс Дарья Лаврова үлэлэстэ. Уонна оттон биһиги сүрүн спонсорбутунан сыл аайы биһиэхэ буолар акционерное общество Саха Булт. Кинилэр биһиэхэ дьэрэкээн бэйэлэрин бириистэрин уонна бэйэлэрин көмөлөрүн оттон уурдулар. Аны туран оттон бу кыттааччылар сылын ахсын уларыйан иһэллэр буллаа дии. Ону тэҥэ булааны бу кэнники көрдөххө оҕолор талааннарыгар хаамай туохха бастакы болҕомтоҕу Холобур ити биһи иһиттибит хомустуубут диэтилэр, оны ырыаллыыллар, үҥкүүлүүллэр, онтон атын ураты холобур киһи дьик гына түһэр ээ диирэ арый ураты туох эмэ баар да? Быйылгы күрэххэ ураты талант диэн холобура интэриэһинэй диэ. Интэриэһинэй игин улахан оннук суох. Оттон оҕолор уруккуларын курдук олоҥхолу биһиэхэ арба сардаанан haa үчүгэйдик олоҥхолообута. Хэттэ мүнүүтэни быһа олоҥхолообута. Кыракый оҕо ити бе алта саастаах Сардаана ити махтаммыт кыспыт. Ити махтаммыт Тааттаттан төрүттээх кыс. Бэйэтэ хэттэ мүнүүтэни быһа олоҥхолоон биһигини оттон сэргэхситтэ уонна биһи сөхтүбүт, махтайдыбыт. Оҕолор бэйэлэрин сахаларын тылларын умнубакка, холобура олоҥхолору олоҥхолоон, чабырҕахтаан, хомустууллара биһиэхэ наһаа истэрбитигэр, көрөрбүтүгэр наһаа үчүгэй. Сөп. Ольга Дмитриевна махтанабыт бүгүн хасарда кэлэн ыалдьыттаабыккар, сиһилии саас сааһынан кэпсээбиккэр. Күнү күрэшэрбит манан биһиги биэрэбитин түмүктүүбүт, барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Оннук, онон онтон онно көрсөххө диэри. Этэҥҥэ буолун. В 2022 году Республика Саха-Якутия отметит столетие образования Якутской АССР. 27 апреля 1922 года Якутия стала автономной республикой в составе России. В год празднования столетнего юбилея автономии Якутии мы вспомним главное о людях и событиях. Первые тонны самородного алданского золота, бесстрашный подвиг якутских солдат на военном фронте, первый алмаз на Вилюе, открытие университета, строительство газопровода на вечной мерзлоте, олимпийское золото, самобытный театр. Летопись родной Якутии хранит память о каждом, кто своим трудом и стремлением к невозможному сумел построить в суровых условиях Крайнего Севера новый мир. В 2022 году вместе празднуем столетие образования Якутской АССР. Новый год – праздник волшебства и сказки. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с Азбука. Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Пора праздничных салютов! Выбирайте проверенный временем русский фейерверк в компании «Салют ЕКТ». Наши адреса. Город Якутск, Покровский тракт, 4 километр, дом 2, Чернышевского, 51, дробь 2, Жарницкого, 56, ТВЦ «Оптимист Проф». Дарите детям радость! Билигин киһи аймах Билигин киһи аймах дьиэтин дизайнерыгар уҕараабат болҕомтону уурар буолла. Хас биирдиибит сылаас, ыраас, бэйэ илиитинэн оҥоһуллубут тупсаҕай дьиэҕэ олоруон баҕарар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, аһаҕас эфирга саха сатаабатаҕа суох таһаарыым. Бүгүҥҥү биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Бу сарсыарда мин Иван, Марианна Семеновтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыы кэллим. Бу дьиэ бу ыаллар бэйэлэрэ бу ааспыт сылга дьиэлэрин ремоннанан саҥа дьылы саҥа дьиэҕэ көрсүбүттэрэ. Марианна дьэ бу сарсыарда биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан бу дьиэни хайдах ремоннуохха сөбүн уонна эко гирляндабытын оҥоробут дии. Сөп. Саҥа дьылы көрсөргө настырыанньаҕыт хайдаҕый? Үчүгэй буо. Үтүө күнүнэн, үтүө сарданан үчүгэй барытан дьиэ кэргэммититтэн наһаа үөрэ-көтө көстөн эрэбит баһаҥаһылы. Эргэһэл тохту куһаана аҕалбат диэхпин сөп, ол гынан баран чэ эргэһэлэ атаарарбыт. Уонна саҥа дьылы үчүгэй көстөн эрэбит үөрэ-көтө. Иван, дьэ, бу эһиги дьиэҕитин былырыын ремоннаммыккыт, бу дьиэҕит иэнэ төһөнүй, ремонун аан бастаан туохтан саҕалаабыккытый? Дьиэбит иэнэ 65 квадраттаах, ремоммутун тохтон хаалаатыбыт этэй. Бастатан туран хос уолбутугар, улахан уолбутугар туһунан хос наада буолбута. Онно улаханнык өр токкуйдаабыппыт, дьаханна хайаан биһи дьиэбит биир этээстээх ол иһин залбыт улахан этэ. Ону токкуйдаан бараммыт залбытын аҥаардаан киниэхэ хос оҥорор былааҥҥа кэлбиппит. Ону токкуйдаан өр хайаан бараммыт ааммыт эстиэнэбитин быһаммыт атын сиринэн киирэр сирдээх аны бу кухнябытын уонна залбытын холбооммут ити улахан аан быһан оҥорбуппут. Уонна зала аҥаардаан киниэхэ улахан уолбутугар туһунан бэйэтигэр хос оҥорбуппут. Отон Марианна бу дьэ эһиги скандинавскай диэн стили талбыккытчы. Тоҕо чуолаан бу стильгэ эһиги тохтоотугут? Бу скандинавскай стиль эмиэ нарааҥы дойду дьоно биһи курдук уһун баайы кыһыннаах эбиттэр. Эмиэ күннэрэ кырыымчык диэбит курдук тыгара аҕыйах эбит, ол иһин һырдыкка тардыһаллар эбит. Улахан түннүктээх, барын һырдыккын аһатыыллар эбит. Конечно, бу барда биһи маҕан өҥүөмэ тохтообуппут. Туох элбэх һырдыгы киллэрэр диэммит. Вот. Ити оҥорор материалларыгын барыта да айылҕа айылҕа биэрбитэ барыта бу манна аттыбытыгар таһырдьа сытар диэххэ сөп Бэйэҥ оһуу. Бэйэҥ оһуу барыта буолар. Ону улахан маннык уустук дии санаабатым. Көрөн үчүгэйдик маннык фантазия олорнук гыныахха сөп. Фантазия эрэ наада эбит. Ону бу стили билигин дьон-сэргэ наһаа сөбүлүүр буолла. Бу скандинавскай стиль туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха, Канадаҕа үөскээбит эбит уонна ааспыт үйэ биэһин сылларыттан дьон-сэргэ бу стили сэргээн, сэҥээрэн дьэ дьиэтин маннык оҥостор буолбут диэн суруйаллар. Марианна онтон алгыл диэки баран иһиэххэ. Дьэ бу дьиэҕитин барытын бэйэҕит оҥорбуккут, бэйэҕит ремоннаабыккыт, онтон ремону туохтан хаалаабыккыт Иван? Ремонун бастатан туран потолоктан хаҕылыахха наада эбит. Тоҕо диэтэххэ иһин биир кирин хаҕын барталлара түһэр. Потолок онтон ол кэнниттэн стена көһөн аадьа аллара түһэн бүтэһиккэ муоста буолуохтаах. Ремоммутугар 200 аҕыс уонтан тахха. Вагонканы краскалааппыт биирдии-биирдии. Маннык бартын саайан баран буолбатах, аллара тутан туран биирдии-биирдии краскалаан бараммыт үөһэ таһааран таһаайбыппыт. Бу аркабытын оҥорорбутугар бу фальш кирпич оҥордубут һэ. Мантыкайбытын боллааны бэйэбит оҥорбуппут эмиэ илиибитинэн. Бу бастакы өттүтэ дьон били оҕолор тыытыахтара диэммит бу гипсовый туохтара дьаллар. Онтон бу дальше көрдөххө бу мантыката ин барыта бу бэйэбит оҥорбуппут. Тугу буккуйдубут тиэрий бу манна плиточный клей уонна штукатурка 50 на 50 ууннан туохтааммыт кашаобразный курдук оҥорон баран. Маны бастаан оҥороргор бастаан истиэнаҕын разметкалыыгын бу маннык хинньигэс бумажный скотч от улахан скотчтартан биһи быһа-быһабыт барытын маннык бастаан бу устатына ыытаҕын уонна дьэ кылгас кылгастары маннык уурталыыгын. Дьэ оннук кирпииччэ курдук моһуонун оҥорон бараҥҥын ман плиточный туох бу смеськин дэлби онно биһэҕин. Тирээпкэннэн ылбытым уонна бу уруһуйун үтүгүннэрэммин тирээпкэннэн ынчаҕай тирээпкэннэн маннык отпечаток курдук оҥортообутум. Дьэ кыратык хата түспүтүн кэнниттэн наһаа до конца хатарбаккын. Ол дьэ кумаахыгын ылаҕын уһуҥҥун. Уһуҥҥун таттаххына бу кыра турааччыларыҥ бары маннык аппайан таххаллар. Ол иһин кинилэри маннык ыларга быдан чэпчэки буолар. Дьэ оччоҕуна бу маннык туохтуур. Ол кэнниттэн бу көннөрү краска, истиэни краскатынан хоппуппут. Хас төгүл хоппуккутуй? Бу икки эрэ слой хотуллан турар. Үчүгэй байы эбит бу туоҕа. Куурар сыта хуох ин краска биһи ремонт барта кыһын буолбута. Хаҥа дьылга дылыспай дии хатаамыт тем тон туйбутер оннук краскалары көрдөөн хаyaаммыт ыламмыт краскалаабыппыт. Оччоҕуна киһи бэйэтэ даҕаны маннык плитканы оҥоруон сөп эбитти. Оҥоруон сөп эбит. Оҥоруон сөп. Аха бу бастакытын атыылаһан ылбыппыт. Бу именно кытаанах гипсовай диэн. Ону оказывается бу бу даҕаны олох быдан ордук кэлэ дьыытыйдьытарбыт эмиэ этэллэр. Бу бэйэҕит оҥорбут өттүгүт быдан кыраһыабайдык көстөрө чем бу готовый гипситээҕэр диэт эппиттэрэ. Интэриэһинэй баҕайы эбитчи. Уонна көрдөххө даҕаны улахан уратыта суох диэбэт Марианна. Олох уратыта суох эбит. Чэпчэки оҥорорго. Баҕа айан эрэ наада диэбит курдук. Сөп аны бу диэкки хайыһабыт манна бэйэҕит оҥорбут эмиэ туоххут турар камин оһохпут аха бу ханнык материалтан Марианна оҥордуҥ? Камины бу аҕабыт кэргэним оҥорон биэрбитэ миэхэ маннык-маннык диэммит бу һээкэйдэринтэн киэргэтиитин атыылаһан килиэйдээбиппит. А так буоллаҕына бу камиммын хас бырааһынньык аайы диэбиккэ киэргэтэбин, сөбүлүүбүн. Бу барытын эко материал эко оонньуурдарынан чэ барыта эко-дизайн баҕарбытым. Экологичнай буоларын курдук диэммин. Айылҕа бэстибититтэн оҥостуохпут диэммит уонна бу бу оҕобун кытта оскуолаҕа поделкатыгар наада буолбута. Онно дьэ спил бу маннык быстараммын выжигайдаабытым. Үчүгэй баайабыт дьэ оҕобун кытта оҥордум уонна дьэ бэйэм эмиэ маннык киэргэтэр эбиппин диэн түмүккэ кэллим. Бу буоллаҕына көннөрү мас уктарына, бу буоллаҕына туох елка моделирующие сидиэбит курдук маннык да туруон һээп көннөрү борбулуохаҕа бу. Интэриэһинэй баҕайы дии. Хайдах баары туруон һэп диэн. Уонна бу дьэ пюре банката дии. Бу буоллаҕына пюре банката. Биһик уже оҕолорбут, конечно, улааттынар. Бу көрдөһөн ылбыппытыгар диэбиккэ дылы кыракый бу пюре банкатыгар бу маннык туус кутан бараммыт бу апельсин коркатын хатарбытым. Бу маннык уонна мутук мутукча эриэхэтии инигин маннык туохтаатыбыт. Тугу баҕар угуохха хэп иһигэр. Интириэһинэй баҕайы Холобур, пюре бытыҥкатын пюре хаҕын быраҕан кээспэккэҕит күндү көрөөччүлэр эһиги бу курдук чүмэчи уурар оҥоруоххутун сөп. Дьэрэ Иван маннык скандинавскай стили оҥосторго эн көрөөччүлэргэ анаан туох сүбэни биэриэҥ этэй? Скандинавскай стиль диэн чахчы ынырык боростой уустуга суох туох эбит. Маҕан ынтык куттаныма. Маҕан куттаныма олох Киһи маҕан барыта технер, дьэ балыыһа курдук ким буолар буолуой. Ынырык үчүгэй онно скандинавскай стиль диэн туох баарынан ылан маннык атаҕынан көрүөххэ наада уонна фантазияҕыт үчүгэй фантазиялаах буолуохха наада. Миа. Фантазиям меттахасына кэргеним көрдөрөн биэрэр барытын манныгы оҥоруохха наада хайыахха наада диэн. Оны көрөбүн онно Манныгы манныгы оҥоруоҥ да манныгы хатыаҥ да диибин. Хатанар Оччоҕуна оҥорон көрдөрөр. Холобура бу оҕобутугар оҥорбуппут. Оҕобут балык орто уолбут үс уоллаахпыт дии. Орто уолбут балыктыырын хөбүлүүр. Балыктыырын ынырыгын хөбүлүүр. Бу олох чиппаан мастар дии. Атаханныгар Атаханныгар манна тиэргэҥҥэ хаталлар этэ. Оны ылан бу кыратык наждачный кумаахыннан, чочунан аала тиһэҕин. Онно маннык формалаан оҥорон. Формалаан оҥорон бээтэ уже бу маннык тостубут мастар маннык бололлар. Оны ылан маннык кутуруктаан тохтаама бу балык тутуллан турар күндүк бу. Хоһугар Хоһугар киргэтии буолан тураллар. Бу мандыктар эмиэ бааллар. Бу. Бу кыракый брусоктартан ылан кыһыйан быһаҕынан. Уол эмиэ кыһарын эмиэ бэйэтэ хөбүлүүр, кыһан бэйэтэ эһэмиис киһин оҥостубут диэбиккит. Ынырык боростойбут, ынырык туох доступнай диэххэ. Марианна бу люстрелere эмиэ бэйэбит оҥорбуппут диэбиккитти. Барыта илииннэн, айылҕа материалларынан. Чэрэ кылгастык туһунан кэпсиэхтэрэ. Бэйэм үлэлээбэт буоламмын, ото үлэлээбэт буолуом да, үлэм диэн ыал ийэтэбин, хаһаайкатабын ол ынырык элбэх энергияны, күүһү ирдиир. Онно эмиэ ответственно диэбиккэ дылы киирэбин. Бу таах олоруохтааҕар диэммин кумаахыннан плетениены кумаахыннан эрийэн ону-маны оҥорорбун дьэ интириэһиргээн эрэбин хаҥардыы. Уонна бу изначально бэйэбит дьиэбитигэр туох баар абажурдарбытын барытын бэйэбит илиибитинэн оҥоруохпут диэн түмүккэ кэлбиппит. Ол оннук түгэҥҥэ бу бу маннык абажур үөскээтэ диэбиккэ биһи кухнябытыгар сырдатар. Ол оннук ити туох диэххэ хэби каркас курдуктуу маннык курдары бу маны курдары гыппытым тоҕо диэтэххэ манна мин астыыбын ол иһин миэхэ сырдык элбэх наада диэн ол иһин маны курдары ыыттым вот бартын көрбүккүтүн бартын биһи илиибитинэн оҥорбут элбэх бу хаҥа дьыллааҕы папа миэхэ подарок оҥорду наһаа баҕарбытым менажница Иван эһэбилигин Хаптаһаны таран булан ылан кыһыйан кыһыйан булар Уруһуйдаан биэрэр. Ону лобзигынан быһан оҥоро боростой баҕайы холобура. Бэйэм да астынабын холобура мунун уруоҥ да диэтэҕинэ мин уже көрөбүн онно оҥоруохпун баҕарар буоллахпын уже хараҕым умайа түһэрдэххэ онно баҕаран туран главное баҕаран туруохха оҥоруохха наада эбит. Билигин дьэ биһи халааһы ахтабыт дии. Халааһы сылаас эбитэ буоллар олох киһи таһдьа үлэлиэн иҥин араас элбэх идея элбэх киирэр эбит. Бу хаҥа дьыллааҕы холобура щелкунчик оҥоттордум. Көрдөрдү. Ылан көрдөрүөххэ Тиит мастан не брусок. Уруһуйдаан биэрбитим. Маннык-маннык быһан биэрэҕин да диэн. Ону бу быста уонна бу маннык. Быһарга төһө уустук этэй, Иван? Быһарга улахан уустуга суох. Билиҥҥи үйэҕэ лобзик диэн бар. Быһаҕа фигурная быһах диэн буолар. Оннук баар буоллаҕына бу маннык кыракый туохтарын иин быһарга олох уустуга суох. Хатаан туһаныаххара наада. Туох Баҕалаах эрэ буолуохха наада. Баҕалаах эрэ буолуохха наада. Баҕаран турдахха киһи тугу баҕара сатыыр эбит. Марианна, бу уу кутар бытыккаҕытын эмиэ бэйэҥ тугунан оҥорбуккун дии? Ото эмиэ кумаахыны эриэммин аха. Олох оннук үлэлээх үлэбит дьэ. Киһи олох тарбаҕын иин барыта аалыллыар дылы, чэрдийиэр дылы эрийэ-эрийэ оҥорор эбиккин. Аҕыйах күннээх буолбатахтар эбит, элбэх күннээх. Маны оччоҕуна уу кэллэ даҕаны ылан үрдүтүгэр Бу бэргэһэ курдук аһаа киирэр. Бу үөһэ түтүн туоҕун ылабыт, помпатын ыллахпытына бу маннык. Интэриэһинэй баҕайы эбитчи. Зато кистээн турар уонна кыраһыабай көстүүлээх. Туора харахха быраҕыллыбат. Биһи туохпутугар бассар диэн. Наһаа үчүгэй, аһа. Күндү көрөөччүлэр, билигин биэриибитин өссө салҕыахпыт. Ол иннинэ биһиги Саҥа дьыл мин алаһабар диэн конкурска кэлбит үлэлэри көрөн ааһыаххайыҥ. Ол кэнтэ Марианналыын биһиги эко гирлянданы оҥоруохпут. Бегу! Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела? И за тобою бегала Дед Мороз, пролила немалая горьких слез. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи, а? Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди. Ждет моих подарочков ребятня, и тебе достанется от меня. И, наконец, сбываются все мечты. Лучший мой подарочек – это ты. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи, а? Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди! Жду, Дед Мороз, жду, Дед Мороз, жду, Дед Мороз, погоди! Праздник к нам приходит, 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 праздник к нам приходит. Слышишь, как вступает с песней Новый год. Каждый подпевает, каждый чудо ждет. В гимне новогоднем голоса слились. Звезды Кока-Кола новые зажглись. Песню эту знают все на свете. Праздник приближается. Там, где мы и Кока-Кола вместе, чудеса случаются. Праздник к нам приходит, праздник к нам приходит, праздник к нам приходит, праздник к нам приходит. В этой песне чудо есть не волшебство. Год от года люди будут Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн мин эһиэхэ бэйэм оҥоһуктарбын билиһиннэриэм. Бу көрөргүт курдук боробулуоханнан кэлэр сылы таба, маас, снеговик уонна оҕус оҥордум. Өссө бу камины тобох мастарынан кэргэммэр оҥоттороммун потолочнай плитаннан бүрүйдүм уонна иһигэр чоҕун папье-машенынан оҥорон кырааскалаатым. Бу, бу хаһыатынан трубочка оҥорон корзина өрдүм уонна папье-машенынан киндер, киндер чупа-чупс оҥорон уруһуйдаан уктум. Камин үрдүгэр наскалары тигэн, харыйа лабаатын фоамаринынан оҥорон сыһыардым. Өссө Хаачаана уонна Тымныы оҕонньор эмиэ папье-маше техникатынан оҥордум. Бу фотозонаҕа паторама эмиэ потолочнай плитанан оҥордум уонна папье-машенан отон чыычаах оҥорон киэргэттим. Уонна өссө бу сыттыктары оҥороммун Тигэммин, таҥаһынан тигэммин аппликациялаан, акриловайынан кырааскалаан киэргэттим. Өсүтөгүл үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр аһаҕас эфирга саха сатаабатаҕа суох таһаарыыны көрөҕүт. Бу сарсыарда мин Иван, Марианна Семеновтарга ыалдьыты кэлэн турабын. Биһиги дьиэ скандинавскай стили хайдах туһаныахха сөбүн туһунан кэпсэппиппит. Онтон билигин Марианналыын ыал хаһаайкатын кытары бу сарсыарда биһиги саҥа дьыллааҕы гирлянда оҥорон көрдөрүөхпүт. Манна ханнык материаллар наадалары Марианна? Бу буоллаҕына апельсин коркатын 3-4 миллиметр курдук быһан бараммын, көннөрү бу при комнатной температуре кухоннай үрдүгэр ыламмын курда уурбутум. Куурбута диэн 4-5 суукка күнүн аайы маннык ыламмын эргитэ сылдьабын. Уутун эрдэттэн салфетканан кыратык оботторон ылыахха һэ. Тоҕо маны сөбүлээтим диэри бу манныкка буоллаанан форматын наһаа сүтэрбэт эбит. Он духовкаҕа буһар эмиэ баар. Духовкаҕа буһар куһаҕана диэн хараардан кэбиһэр эбит. Били тус туһунан киһи духовкалара барыта при конвекции бу маннык онно курдары көстөр курдук. Бу бу маны хөбүлээтим диэн кухняҕа быдан ордук бассар эбит дии санаатым. Декор, конечно, елка да иилиэххэ хэбити камиммар эмиэ баар. Уонна бу дьөлүһүөн, хаппыт дьөлүһүөн баар. Урут били чайга айын диэн дьоннорум бу Ваня маамыта айын мунньан ыыппыта. Бу маннык иннэ суон соҕус хап наада кыптый. Билигин оҥоруохпут дии. Оччоҕуна бу оһоххо хатарых кэриэтэ маннык хатардахха ордук кырыһыабай уонна бу бэйэтин өҥүн хаалларар эбит дии. Даже хыта кыттара баар. Маннык оҕолор ити хыткааннар хөбүлүүллэр. Хиибит туо ин дииллэр. Бу маннык ыламмыт просто баайдым. Уонна бу дөлүһүөҥҥэ бу Хүүтүгүнэн үлэлии үөрэммит дьоҥҥо хүүтүк эмиэ үчүгэй. Бу маннык дьөлүһүөн биир өттүтэ эрэ бэһээт маннык дьөлөҕөс курдуктаах. Ону ылаҥҥын дьэ маннык Ой, бу хатан ээ ачанан хаалла дьи. Бу маннык тиһэҕин. Маннык уонна оҕуруо курдук тиһэн-тиһэн баран иһэҕин. Бу манна эбэһээт бу дьөлүһүөн диэн буолбакка, просто миэхэ бу өҥүн хөбүлээн игин диэбит курдук уонна туох баарынан оҥордум. Изюм да буолуон сөп, сухофрукта любой, курага игин буолуон сөп, тугу баҕара. Грецкэй эриэхэни киһи дьөллөрүөн сөп. Дьөллөрөн бараҥын баай туох-туоххун сөп манна эмиэ тиһэн иһиэххин сөп. Киһи тугу баҕарарынан, туох булбутунан бу бассыа эбит дии санаабыккынан ылаҥҥын маннык тиһэн иһэҕин. Марианна уопсайынан бу айылҕа материалынан үлэлииргин сөбүлүүр эбиккин дии. Холобур, бу баарыан дьиэҕэ киирдэ киирээт, дьэ мин бу остуолга турар таба муоһун сэргии көрбүтүм. Киһи сорох ыал маннык быраҕан кээһиэхтэрин сөп, эбэтэр ханна эрэ туспа ыйынан туруон сөп. Онтон эн бу остуолгар уурбутуҥ ол үчүгэй. Бу идея хайдах кэлбитэй, холобур? Бу аан бастаан бу лотокпун оҥотторбутум. Өссө күһүн манна петрушканы бу хайыны хатаары диэбит курдук петрушканы киллэрин үүннэрээрибин бу маннык лоток оҥотторбутум. Уонна дьэ остуолбутугар киэргэтэрбитигэр диэн олох ыламмыт маны остуолбут ортотугар туруоран кээһэбит. Онно ол быыһыгар аһыыбыт. Оҕолор уже үөрэммиттэр. Инник барыта маннык постоянно турар бу бүгүн эрэ уурдум буолбатах бу инстаграммар иин кэтээн көрөр дьоннор баҕас точно билэллэр вот а так буоллаан бу муостарбын хаҥалас улууһуттан олох спецзаказ диэбиккэ аҕалтарбытым ити уолаттар хосторо эмиэ дьиҥэр скандинавскай улахан уол киэнэ лофт онтон лофтпут еще уже пока бүтэлик бу маннык муостарын Бастаан подсвечник оҥоруом дуу дии санаабытым, онтон абажурга туттуом дуу дии санаабытым, онтон бүтэһигэр бу набили сыл атыыл хатаран турабын бу. Онтукайбытын киэргэтэ таарыйа дьэ бу скандинавский стильгэ эбэһээт Канадаҕа инти табаны иэнэ дьахайын туохтуллар эбит. Таба уруһуйа, игин диэбит курдук холобура ол эмиэ косуля турар дии. Кыстаран оҥорбутум. Ол иһин бу элемены батыһыннара таарыйа диэбит курдук таах ытыа дуу оламмын маннык туһаҕа таһаарбытым. Аха, бу оннук. Шарик көрөөччүлэрбит ыйыталлар бу люстраны хайдах оҥорбуккунуй эссе биирдэ кылгастык кэпсиэ дуо дииллэр. Бу люстраны буоллаҕына урукку плафон аха плафон баар этэ маннык таҥнары иилиллэр. Ол плафоммутун, конечно, ол турбута бастаан, онтукайбытын араҕас гына кырааскалаабыппыт, игин таҥнары тутта, онно маннык, бугун маннык дьүһүннээх ыйаан турбуппут онтукайбыты. Ол плафонум миэхэ туох буолла? Каркас курдук. Дьэ, ол үрдүгэр ууран тураараммын ол моһуонунан үтүктэммин бу аха тиктетун эрийэн Уонна ити түннүккэ турар киэргэллэри эмиэ бэйэҥ оҥорбутуҥ дии, Марианна? Аха, бу киэргэллэри өссө ханыыбыт оҥоро сылдьаараммыт. Бile эмиэ Pinterest диэн ити приложение баар үчүгэй ким олох идеябытыгар хатаан тугу даҕаны батымаар гын этон идея киирмээр гынна диэтэххэ ол Pinterest-ка киирэн көрүөххэ сөп. Ол онно көрөттөөбүтүм. Ону күлэбит паапабытын кытта. Одьа маннык төһөлөөх маннык дьиэ туттарыгар маннык төһөлөөх маннык мас ыппытай дии диибит. Маннык гынаммыт оонньооччубут да маннык же дьиэ оҥорооччубут иин дии диибит. Онно эппитим, чэ маннык примерно баччыкый размердаах миэхэ дьиэлэри оҥорон биэриэҥ да диэбит. Ону харайдыыбын диэтэ, онтон кэлин турбалыыбын диэтэ, онно не. Онто бу буоллаҕына уже папабыт бэйэтэ дизайнерская идеята. Именно били олох чопчу олох көбүс-көнө им буолбатах именно маннык туора маара диир кун. Бу эко-гирляндабытын уже оҥорон түмүктээн эрэбитчи. Бу көрүөххүтүн сөп түннүккэ буоллаҕына бу корица палочкатын иилбити, бу бадьян баар, грецкэй ореха иилиэм ду дии сатаан бараммын чэ ону же иилбэтим. Уонна ону же үтүгүннэрэ бу маннык ойуулаахпыт хаҥа дьыллаах. Марианна, эһиги дьиэ кэргэҥҥэ эйэлээх олоҕу, доруобуйаны баҕарабыт, күндү көрөөччүлэр, аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.